heno yn yr Indigo Prem. Ar S4C. Tipyn o gêm unwaith yn ragor o dan y llif o leiadau. Caerdydd. Pencampwyr llynedd ac mae tîm Siflo yn hedfan eto y tymor yma. Mae'r RYGBI yr unig dîm yn y gyngred sydd dal ar record ddigiro. Wedi curo Llanymddyfri yn barod ac ar ôl i Abertawe yn golli ei ddwy gêm ddiwetha. Falle bydd ei goliaeth heno yn rhoi nhw mewn safle cryf hanner ffordd drwy'r tymor. Abertawe. Mae wedi bod yn dymor cymysg hyd yma i'r ymwelwyr gyda buddugoliaethau dros Gwynt Caerfyrddin, Pontypridd a Chasnewydd, ond 5 colled mewn 8 gêm yw ei hanes. Falle buddugoliaeth heno yn codi tîm Hugh Gustafson i'r hanner ucha tan geme'r penwythnos o leia. Hen Olynion yn yr Indigo Prem. Wel, yn rownd diwetha'r Indigo Prem, fe enillodd bob tîm oedd yn chwarae oddi cartre all Abertawe greu sioc hyn o mat o feds. Ac yma i fwynhau'r cyfan yn ynghlwmni mae Maswr Cymru Rhys Patchell a chlo Cymru Natalia John. A dros yr wythnos y diwetha, ni wedi bod yn sôn pa mor fwyn mae'r tywydd wedi fod. Wel, llaweithoch chi mae gaeaf wedi cyrraedd. A Natalia, wel ti newydd gadael Glannes Ila Newydd, lle ddi'n hafaidd iawn. Sut brofiad oedd hi mas yn gwybod y fyd? Ie, oedd e'n profiad anhygoel. Ti byth yn gwybod faint o weithiau ti'n cael roi yn yr Crys Coch ac i wneud yn y llwyfan mwyaf y byd, byddai byth yn anghofio y profiad. A syth nôl i chwarae, syth nôl i sylwebu gyda ni, gwmwys fel y Sioned Harris wythnos diwetha. Reit at y gêm de, Caerdydd ar record, fe 11 gêm nawr yn ddigiro. So nhw wedi colli gêm ers mis Mawrth diwetha, sy'n rhyw o beth Abertawe? Wel, dwi perfformiadau getio nhw ddim wedi bod y gorau. Mae nhw bod rhywfaint yn sigledig yma'r barc ar arfe. Serch enni, mae nhw yn dîm cryf, mae lot o brofiad dyn nhw. Scott Andrews yn chwarae yn y pac, boes fel Dan Fish, Tom Haberfield, Hen Ben yn yr olwyr a Crwt ifanc yn wared dig yn y canol ohoni. Felly lot i fod yn excited yn beth i heno. Ie, gewn ni sgwrs am Ben Manel yn hwyrach yn y raglen. Natalia, pa mor bwysig yw bod Abertawe ddim yn teimlo bod nhw wedi colli'r gêm cyn dechrau? Sut mae hynny'n effeithio yn nhw'n feddyliol? Mae'n anodd i ddim meddwl amdano fe, ond mae'n pwysig i nhw just ffocysu ar y gêm ei hun a just cymryd y cam ar cam, phase by phase, ac falle gallen ni dod allan o top. Dwi ddim yn gwybod beth yn digwydd ar y dydd. Reit, wel dyma sut mae'r safle yn edrych ar y funud. Fel ni wedi sôn, Caerdydd yn ddigiro wedi chwarae saith ac ennill saith. A mae gêm mewn llaw gyda nhw dros Abertawe. Llanymddyfri a Merthyr nawr wedi symud lan i'r 4 ucha. Glynebwy yn 5 ac yn chwarae yn erbyn Gwynt Caerfyrddin heno. Base bydd ei goliaeth yn mynd â nhw'n gyfartal ar bwyntiau gyda Merthyr. A dewn ni anewyddion i chi o'r gêm yna trwy gydol y noson. A mae hyfforddwr Caerdydd Steve Lowe wedi ymuno ni nawr. And Steve, we were just highlighting there how well your season's gone. Played 7, won 7. How delighted are you as a coach? Yes, good start, so very happy. 7 up to 7, would be happy, wouldn't it? Yeah, you would be. Bit of a difficult challenge with the wind this evening. Looks a lovely night, but actually very, very windy. Dan Fish and Ben Bonnell, a conscious effort to put an older head to help the young man along tonight. Yeah, and Tom Haberfield comes in to help him out, so, you know, from day one we said it's development opportunity, and the best way to give him opportunity is put him with good players with experience to see if they can move forward in the game. You know, a big rivalry. What are you expecting from Swansea tonight? Just like every other side, I'd like to think, fully committed, played their potential, get a performance. That's all we can ask your players, I mean. And then really, if you've got better players and you both get performances, usually get a result. See if you're shivering as much as Essa let you. It's cold. It has. The temperature's dropped severely. I'll let you get back to the changing rooms. Right, thank you very much. Thank you. A nes i gyffwrdd yn efo Naris, Ben Bonnell, Dan Fish. A mae gêm cicio Caerdydd dros flynyddoedd diwetha. Wel, di bod yn gywir iawn. Maen nhw'n neud yn edrych yn hawdd, rhoi i gwrthwynebwyr o dan pwysau. Ti'n disgwyl rhywun peth heno? Ydw i, mae Dan Fish yn ddewin gyda'i drod chwith. Mae'r rheol 50-22 yma wedi bod yn rhywbeth mae fe wedi cymryd ato. Yn arbennig o dda, mae'r ffaith bod dyfer trod chwith yn cymryd lot o bwysau. Off mewnwr felly sy'n trod fe, Tom Haberfield. Nath Steve Lowe grybwyll gynem, mae fe'n hen Ben, mae fe'n gwybod fel i symud tîm o gwmpas. A mae nhw'n rhwnt y ddoi nhw, i gallu nhw, mae nhw hefyd yn cymryd y pwysau off
Ben Bennell, chwaraewr ifanc, digon o ddawn gyda fe, lot o beithion o gwmpas a rhwng y tri o nhw, wel, am o'n ni fydd gêm gigoeth y cryf dy Caerdydd heno sy'n cadw all tri all Abertawe, a lot o waith i wneud. Ni'n gweld Ben Bennell fan hyn, fi'n cofio fe'n chwarae yng Nghyngrair Ysgolion a Cholegau Cymru. Ti'n gweud bod e'n bwysig bod e ddim yn tymlo'r pwysau? Ar yn, achos ni'n gallu disgwyl lot o faswyr ifanc yng Nghymru, a ma' hwnna'n briliant, ond hefyd mae rhaid ni roi cyfle i'r boes yma i ddysgu crefft. Fel o Steve yn dweud gen mae'r ffaith bod efo'r hen Ben yma, naill ochr iddo fe, mae'r papur newydd mynd chwythu yn y gwynt, ni'n gweld pa mor gryf ar gwallt Ben Bennell fan'na. Mae'r ddoi yna yn cymryd lot o bwys off e'n galluogi fe jyst i ffocysu ar gêm i hunan. Natalia, paid y poeni am y papurau. Mae'n pwysleisio fel wedys i reis pa mor wynt o gewi. Be am Dewi Crosa, esgellwr? Digon o brofiad o fe, mae wedi chwarae 10 o weithiau dros y gwylch. Prif sgoriwr y gyngrair, byddwn ni siŵr o fod yn gweld yn croesi eto hyn o'ma? Ie, yn sicr, wnaeth sgorio 3 cais wythnos diwethaf, so bydd e ganddo hyder i fynd amdani heno. Ni'n gwybod beth mae'n gallu wneud, a bydd rhaid fod defnyddio'r tîm o gwmpas iddo fe mynd dros y whitewash. Dyn nhw ddim di ennill, Abertawe ddim di ennill fan hyn ers 2016. Fydd hynny'n poeni nhw o gwbl? Mae'n tîm hollol wahanol i'r tro diwetha wnaethon nhw chwarae fe, neu bob tro maen nhw wedi chwarae yma. Felly, mae hwnna'n rhywbeth falle sydd yn cefn dy ben di, mae fe'n rhywbeth falle ti mewn becso gormod yn biti. Yn enwedig, gyda tywydd fel mai heno, mae hwnna'n ffafrio naill tîm neu llall yn dibynnu cystal maen nhw'n defnyddio'r gwynt. Yn ymuno â ni nawr. Tom, thanks for joining us as your preparations are again underway. Old rival Swansea tonight. How have preparations in the week been? Yeah, it's been a bit of a short week for us, only one training session. But, you know, we've had a lot of quality this season, and I think that kind of pays off in the game. So, like I said, quick session this week, but there was a lot of quality here to put on performance tonight. You know, playing scrum half tonight, what kind of things are you going to tick off to get you ready for the game? I'm just happy it's dry, to be honest, because nothing worse than a wet day for a scrum half. But I'm just glad to be on the pitch, whether it's at 9 or on the wing like I've been this year. But happy to get around out of 9, and I'll just do as much as I can for the team, really. So, you know, I love being out here on the Arms Park, so it's great for me to be here, and I just can't wait now to crack on. Abers, Pat, you, mate. Hi, mate, you okay? I'm very well. How are you? I'm not too bad. Not too bad, thank you. Playing into the wind, how many show and goes are we going to see off you tonight? Yeah, it's going to be a difficult one. It is swirling in here a bit, so it's going to be a lot on me, I think, to kind of exit. We're not going to be able to go off 10 very much, I wouldn't have thought, so we have to run a little bit more than we expect into the wind, so there may be 1 or 2 little darts, I expect. I like to see it, mate. Yeah. It feels as though it's getting windy as the night's going on. Tom, Griff Rhys said in the week you've been playing your best rugby away from the Arms Park. How important is a strong performance at home tonight? Yeah, I just think to finish off this period on a win and finish top of the league is a massive statement for us. So, you know, we haven't played great. We haven't ended games very well at home the last 20 minutes. So I think anyone who comes off the bench has got a massive performance to put in. And like I said, if we end this period with another win, we're in a great kind of place then, ready for the next few games. Tom, you're incredibly relaxed with a few minutes to go until kick-off. Go well tonight. Thank you very much. Diolch, everyone. Thank you. A fel chi'n gallu gweld yn y pellter yma, Winter Wonderland wedi cyrraedd Caerdydd. Sy'n berthnasol iawn o syniad y tywydd. Ond ni'n mynd i stopo siarad am y tywydd nawr, so mae prif hyfforddwr Abertawe wedi ymuno ni. Hugh Gustafson, 4 newid o'r golled yna yn erbyn Rygbi Gogledd Cymru. Beth yw'r feddwl tu ôl i hynny, a sut mor parwsiadau wedi bod yn mynd? Ie, oedd y gêm galed wythnos yn ôl, mae boys ifanc mas yn ni. Mae pawb yn gwybod y partnership gyda gwylch, mae chwarae boys transition y boys yn chwarae i ni, trwy tymor, ond achos mae pawb yn mynd lan i chwarae i Cymru, nhw boys mynd lan y transition, gret fel Dan Edwards, Tristan Davies, Hugh Sutton, boys fel na, yn mynd lan y chwarae, nhw'n mynd i De Africa wythnos nesaf, so nhw'n ymarfer nawr, ni'n chwarae nawr, 2 gêm nawr, gyda ni, a nhw'n mynd lan i chwarae i De Africa, so good i nhw, ond yn siomedig i ni, ond mae'n exciting times for boys in transition na.
Ti'n meddwl, jyst yn ystyried fod nhw heb colli gêm, faint o her bydd Caerdydd heno? O, mae tîm wych mas na, edrych fel Scranders yn chwarae, wedi chwarae i Cymru, mae Dan Fish, hero trwy Covid i Caerdydd. Mae Tom Amerfield yn chwarae gwych trwy byd wedi cant. So mas na, mae tîm gwych gyda mas gyda nhw. Beth yw'r ffocws? Amddiffyn? Na, mae'n mas yn cael bod yn hapus i chwarae draw fan hyn. Tywydd yn iawn am munud. Mae bwrw glawd trwy amser yn ei chwarae sy'n Elen, so mae'n neis draw fan hyn, ti'n bach o gwynt. Ond jyst mynd mas, mae boes ifeg mas na, mynd mas i chwarae gyda bach o passion. Hew, ni'n edrych ymlaen i weld e. Diolch yn fawr. Diolch. A Natalia, y reswm nes i sôn am ddiffyn yw oherwydd chymor gyfartaledd maen nhw wedi bod yn ildio 4 cais y gêm. Fydd e yn ganolbwynt os maen nhw eisiau gwneud hon yn un gytadleuol? Ie, yn sicr, ti'n modd, chi ffili ennill gêm os bydd ti'n gadael loads o cais i fewn, ac hefyd, yn erbyn tîm fel Caerdydd, mae rhaid i chi sicrhau bod ti'n cadw nhw i ffwrdd i ato nhw rhag adeiladu hyder nhw, oherwydd mwy hyderus bod nhw'n mynd, mwy o pwyntiau bydd nhw'n sgorio, so bydd yn really pwysig i Abertawe i really ffocysu heddi ar ein amddiffyniad. Ein chwaraewr sydd wedi creu argraff, Callum Bowden, reis y flaen ysgellwr, fydd angen iddo fe berfformio os i nhw am gysadlu. O bydd, ond mae fe'n un sydd yn mwynhau amddiffyn yn amlwg. Tymor 2020 gath i effeithio gan Covid, fe oedd ar frig rhestr y detholion nath wneud y tacle mwyaf neu'r nifer fwy o tacle yn y gyngred, felly mae'n amlwg mae dy fe awch i wneud y gwaith hynny, a mae eisiau'r boes i gweddill y boes ddilyn i siample. Ti'n sôn am gweddill y boes, ni'n Gymru Gipolog ar y ddau ohonyn nhw. Blaen ysgellwr, wel, dan i gen Cymru Alex Mann yn chwarae yn erbyn Dai Francis. Ni hen gyfarwydd y sôn am mullet yn rygbi dyddiau yma. A mae un arall allan ar y cae. Ond Dai Francis, dyma yw ei ail ymddangosiad gysadleuol. Mae'n ardal o'r cae, Natalia, lle mae lot o lygad mynd i fod arnoch chi. Ie, yn sicr yn yr ail reng, mae rhaid i ti specialised position, a bydd rhaid i fe wneud lot o waith cefndiro, sydd falle ddim yn cael lot o waith camera yna fe, ond o'n i bai bydd e jyst yn cadw i beth mae fe'n dda, cadw beth mae'n hyderus at a bydd e'n ffain yn y gêm yma. Reit, wel heddi fel bob wythnos, ni'n mynd i fod yn defnyddio vest catapult. Mi fydd 4 chwaraewr yn gwisgo'r vest sydd yn rhannu'r ystadegau, rhannu'ch cyflymder, felly Nathan Hood a Dewi Cross o Caerdydd, Callum Bowden a Harvey James o Abertawe. A dyma canlyniadau, wel, rhai'r ystadegau ni wedi casglu dros yr wythnosau diwetha. A Harry Dole o lan ymddefru y gyflymach hyd yn hyn. Ti beth ti gofod gwisgo nhw beth fel Rhys? Ie, wel, mae rhaid ni gadw golwg ar yr holl ystadegau tra bod ni'n ymarfer, ni'n talu'r un peth. Ond maen nhw ddim yn cael ei rannu, dyn nhw? Na, ni'n cael, wel, mae'n cael ei rhannu rhwng dy garfan i fe, ond na, mae'n ffordd da, mae'n ffordd da i sicrhau pa mor galed mae chwaraewr yn gweithio yn enwedig yn amddiffynol o ran pa mor galed mewn cwrs o ciciau. Mae'n hawdd ystod mewn cyfarfod a dweud, ni'n meddwl bod fi'n wedi yn gloi fyna, ond actually mae'r ffordd wedyn ni'n gallu gweld yr ystadegau. Ie, hefyd mae fe bach yn cystadleuol fyd, so fi'n enjoyo fyna. Ie, wrth aml mae gen i lleidfa i gyd yn gweld yr ystadegau yma. A reminder, there is English language commentary available for you. For this one, Natalia John and Phil Steele, ond nawr mae'n bryd i fi disglwyddo'r awenau yn y Gymraeg i Owain Gwynedd fydd yn cael cwmni Rhys Patcher. Helo a chroeso cynnes i rown naw o'r Indigo Prem. Mae tydi gêm dan y llifoliadau byth yn siomi. Gêm rhwng 2 o ddinasoedd mwyaf Cymru ac y frwydr rhwng y dwyrain a'r gorllewin y pencampwyr Caerdydd yn croesawu Abertawe i barc yr arfau. A gallwn ni weld Abertawe ar y cae. Cwestiwn mawr ydy nhw yn gallu stopio rhediad arbennig tîm y prif ddinas sydd wrth gwrs wedi ennill 7 allan o 7 hyd yma'r tymor hwn, ac 11 yn olynol gan gynnwys tymor dwytha ar hyn o bryd. Tra mae Abertawe wedi colli ffordd rhyw y fymryn yn ddiweddar ac yn gobeithio ailgydied yn y dechrau da gafodd nhw i'r tymor, wedi ennill 3 gêm hyd yma eleni ac yn gobeithio ychwanegu un bach arall. Tra dyn ni'n gweld Tom Haberfield, y mewnwr yn arwain, y cysad i y glas i'r cae. O flaen torf digon iachus mae'r barc yr arfau ac fyna giw dal i fod i ddod i fewn i'r maes i weld ac i wylio
gêm yr Indigo Prem ar nos iau yn y brifddinas. A'r tîmau chi, mae Steve Law wedi rhoi 7 newid i'r tîm y Gurodd Pen y Bont. Y tîm ar bapur beth bynnag yr un mor gryf ac yn barhau efo'r cymysg o ifanc a phrofiadol. Mae'r rhengwain newydd sbon efo Brindley Toms, Evan Lloyd a chymbro rhyngwladol Cymru Scott Andrews, Mackenzie Martin i fewn yr ail reng ac Ellis Thomas yn cychwyn yn yr safle'r wythwr yn lle'r capten y clwb Morgan Allen. Mae Abertawe wedi cadw asgyn cefn y tîm a gollol yn drwm i rygbi Gogledd Cymru yn San Helen. Tîm sy'n methu chwaraewyr pwysig megis Kai Evans, Harry Houston a Iestyn Hopkins. 2 brop newydd efo Tom Sloan a Richard Murphy. Ein gobeithio dipyn o egni i'w bac. A dyfarnwr heddiw ydy Dewi Phillips, y gŵr o Aberystwyth. Dewi yn brofiadol yn yr uwch gyngrair ac fydd angen pen profiadol i gadw trefn ar y cyfer, dwi'n siŵr. Abertawe i gychwyn y gic lawr y cae yn hir. Dwi'n siŵr fydd y naill tîm a'r llall yn gobeithio defnyddio'r gwynt i'w maintais nhw yn y hanner cyntaf yma. Caerdydd yn cario'n gynnar, yn cadw'n glos. Haberfield sydd yn brofiadol tu hwnt wrth gwrs wedi chwarae 130 gêm i'r gweilch dros y blynyddoedd. A'r camgymeriad cyntaf gan Abertawe, yr wythwr Charlie Davies, dim ond unrhyw fath y bwysa. Bydd o'n siomedig efo'i gyffyrddiad cyntaf. Ac ella yn dangos pa mor lletchwith ydy'r gwynt yn chwyrlio yma yng nghanol Caerdydd. Like we spoke, yep. Thank you. Sgrym gyntaf o hyd yn bwysig wrth gwrs i weld pwy sydd o'r pac cryfa, pwy sy'n gallu'n rhoi y meddwl o dyfarnwr, pwy sydd o'r goruchafiaeth cynnar. Ar bapur yw'n tybio Caerdydd y bosib, Brindley Toms o'n i ddeud, Evan Lloyd a Scott Andrews yn erbyn Tom Sloan, Garan Williams a Richard Murphy. Mynd i'r ochr dywyll hefo Joe Goodchild. Cys y glas ydi wedi ffurfio'r chwith. Y bel nôl tu fewn yn dadgloi. Yn cael ei daclo yma. Alex Mann yn y diwedd. Ond digon o ddynion i'r chwith efo'n hyn os di Caerdydd yn gallu defnyddio'r niferoedd. Allan i Dan Fish. 2-1, 3-1 o bosib allan i'r asgellwr chwith. James Beale. Mor hawdd a hynna. Beale yn croesi am i bedwerydd am y tymor. A rai gwir yn un Dewi Cross erbyn hyn yn y Cris, rhif 11. A Cross un arall, 9 am y tymor yn anhygoel. A Caerdydd wedi croesi. Do, Caerdydd yn neud yn arbennig o ddaw fan'na. Abertawe rhywfaint yn siomedig gyda hun am bod i roed y safle yma ar y caw, ond chi'n gweld pawb yn chi mewn o'r bil fan'na, Dan Fish, yr hen Ben, just yn sleifio'r tu allan yr amddiffyn, a ware teg, Ben Bennell yn toli pas da fan'na, passes wastad o flan y dyn, a pawb jyst gallu redig syth mlaen yr bil a'r hen Ben yn neud y gwaith. Yn neud y gwaith sydd yn edrych yn hawdd, ond dim mor reidrwydd y peth haws yn y byd, pan mor llinell gais reit ar y flan di, jyst denu'r dyn ola. Neud y pethau syml o dda di. Dyna di bwriad Ben Bennell. Efo gynnig at y pys, dyna'n llithro heibio'r postyn dde. Bennell wrth gwrs i chwarae gêm gyntaf o i Caerdydd noswaith erbyn Bryste, ond dyna di'r dyn sy'n dal y penawd yma ar barc yr arfer hyn y byd. Dewi Cross. 4 cais. Hat-trick yn y gêm dwytha yn erbyn Pen y Bont. 4 ar y 2 dwytha allu. Pan bod ti fel yna, pan bod ti'n chwarae cystal yn ni a ti'n sgor y ceisio trwy amser fel ysgellwr, ti wastad mewn i'r faswr, ti jyst rhoi'r bil yn o'i loi, gaf fi wneud rhywbeth. A na beth ti eisiau fel maswr, dyma beth bydd rhywun fel Ben Bennell eisiau, digon o drafodaeth gan y boes yn galw am y bil, wneud bod yn hawdd iddo fe. Caerdydd ddim yn omlledu yn gyrna, defnyddio lled y cae. Gymhanna'r eiliad mewn y ddynion ar yr ochr chwith na. Abertawe yn ymateb yn cael yr amddiffynwyr nôl mewn pryd. Y gegos.
wedi ildio ar y llawr. Mae'n ddechrau anodd i Abertawe. Dydych chi'n eisiau gwneud y ciciau cost syml rhwydd diangen mae ffwrdd mor gynnar. Yn enwedig pan bod ti'n ware gyda gwynt sydd mor grif a beth yw e. Bydde Caerdydd i goffi gweithio'n galed iawn i gael unrhyw fath o diriogaeth fyna. Nawr, mae'r pwysau, oedd dim pwysau arni gan Ben Brel, mae fe'n gallu symud Caerdydd lan mewn i hanner Abertawe'r call. Tas nhw jyst i bod bach yn fwy disgybledig bydde Abertawe yn gwrthymosod erbyn hyn. Y tafled i'r cynffon rhy hir. Llan gofyn gormod ar dafler cyntaf unrhyw gêm, ond Caerdydd wedi mateb gyntaf, wedi adfer y sefyllfa a ennill y meddiant. Lle cario yn gry, dyna yw'r gofyn gan Tom Haberfield gan ei flaenwyr. Abertawe'n stopio yr hedwyr ar y llinell fantais ar hyn y bryd. Lle nôl i'r ochr chwith yma. Good shout yn dangos, yn bylchu. Haberfield tu fewn. Yn camu'n arbennig i Tom Haberfield. 5 metr y fyr, di daclo, ddim di ddal. A mae'n gais arall i hocio ar y brif ddinas. Wel, oedd hi'n waith wirthiol yn reiddiol gan Caerdydd. Ben Bynel yn codi ben yn penderfynu bod gormod o rifau gan Abertawe ar y pen pell yna, felly dod yn ôl ffordd hyn, a wedyn just gwyliwch hwn, mae'n dangos y bil, mae'n symud y bil yn gyson. Cadw'r amddiffynwyr yn onest, a wedyn Tom Haberfield yn redig y lein, dyle bob mewn o'r werthu halen redig ar y tu fewn. Wel, fi'n credu Dewi Cross nid yw'n stredig bod wedi troi mewn fyna yn hytrach na troi mas y fe. Ac y tacl yn arbennig, dwi'n meddwl mae gan Kieran Charles oedd o i lorio Tom Haberfield, ond methu ei stopio fo'r rhag croesi, fodd bynnag, ail gais Caerdydd o fewn 5 munud. Fyddwch chi'n gweld Bynel yn adio'r gweddill. Ac efo 6 munud ar y cloc, Caerdydd 12, Abertawe dim. Ac wrth ystyried bod Caerdydd o cyfartaledd ar ryw 33 pwynt pob gêm. Dros 4 cais pob gêm. Mae nhw ar y targed i guro'r ystadeg yna'n barod. Dim yn orgoli'n dda i Abertawe yn y bryd i fi. Mae eisiau nhw gael rhywfaint o feddiant. Wy'n cofio Abertawe yn cyffrodd y bêl hyd yn hyn. Na, dim ond o gicio i bob pwrpas. Mae Caerdydd, wrth gwrs, fel yr Rhys y sôn, yn chwarae i fewn i lygad y gwynt yn y hanner cyntaf. Mae felly rhedeg na Tom Haberfield ddeud hyn ar ddechrau'r gêm. Rhedeg fysyn nhw'n neud yn gynnar. Gan bod cicio mor anodd. Wedi gyd ar gan y tiriogaeth, ond Dan Fish. Penderfynu digon i'w digon. A hwnna'n gic dda, dydi. Ie, dyna beth oedd Steve Law yn siarad yn beth i cyn y gêm. Hynny yw, y Ben Bynel fan yn y poced. Tom Haberfield yn gallu cico ar bocs. Dan Fish yn fol yn dynyddio i dro'r chwith. Y tri o'n nhw wedyn yn gallu cymryd pwysau oddi ar ei gilydd. A tasau Tom Haberfield yn teimlo'r pwysau wrth fôn o'r rygfa. Wel, mae 2 opsiwn gyda fe. A tasau Ben Bynel yn teimlo'r pwysau, wel, mae rhywun fel Dan Fish yn gallu camu fyny a wneud beth mae'n wneud. Dwi'n tybio hefyd, mae'n anodd i'r amddiffyn dargedu pwy i drio dar y pel lawr. Ie, na'r peth, na gyd ti eisiau fel ciciwr yw opsiwn. Os ti dan bwysau, ti'n gallu sticio'r bel yn dwylo rhywun arall. Yn cario'n gry ddechrau yma, Kieran Charles yn cael lorio. Oedd hi symwyth. Cyfle cynta i Abertawe, i'r redeg. Sam Martin yn cychwyn ei gêm gynta i'r crysau gwyn. Mae'r gic yn answynhwyrol ar hyd y tir gan Liam Popham. Ie, Abertawe yn really mynd yn lle fan'na. Di colli'r linell fantes. Ni ddim wedi symud y linell fantes ymlaen am cwbl o gymaleg. Felly penderfynu i roi'r bel ar y llaw. Bydde ti'n dychmygu o fan hyn fydd Caerdydd yn gyrru a cicio ar bocs. A wedyn gen o ail gyfle i wrth ymosod to. Back. Yeah, now you come through the right. Through the line of touch. A dyma'r chi, lle mae Caerdydd mor gry ymysg y blaenwyr. Erbyn mae llun ar goll, mae'r cryfder ar y fainc o fewn y garfan mor gry. Hold on. Ar y lefel yma. Gareth Rhys di hwn, i gyffuriau cyntaf o nôl tu fewn i Callum Bowden. Bowden yn pwmpio'r coesa. Cyn y chwaraewr Hatbury a Briste. Mae bach o leder i nôl i Rhys fan hyn. Codi ben, ond yr amddiffwyr a pinches yna. Profi lawr yr ochr dwyll. Mae Popham. Eto bach ar arafach yn ailgylchu'r bel y bachwr. Garan Williams yn cael ei lorio.
dangos yn mynd unwaith eto. Mae Prem, y rhedwyr yn unigol rhyw fymryn. Ac yn lwcus. Tackle assist, you must give me clear daylight, please. You're part of the tackle. Dyfarnwr y glir fy neges. Alpman ddim yn rhyddhau ar y tir. Number 6. Cei gosb. Ac allan dangos yr elfennau cynnar, Rhys. Yr elfen gorfforol mor bwysig yn gwybod hyn o gêm o rygbi. Pwy bynnag sy'n ennill y gwrthdrawiadau sy'n fel arall yn ymlaen i'ch gêm. Ond i Abertawe ar hyn o bryd, ddim yn croesi llinell fantais. Na, ddim yn cael rhyw... cael lot o look fan hyn. Fi'n credu... Anlwcus o fanna bosib. Fydden ni'n siomedig iawn tas ni'n y ffordd o'r Caerdydd fanna. Ond dyna ni, dyna penderfynu'r dyfarnwr. A gawn ni weld beth ith Abertawe yn neud ohoni fan hyn nawr. Mole. Stay. Liam, back. Sgarmes i ffurfio. Williams, efo'r beil dan I gesail. Dwi'n mynd I fawr yn illa ar hyn o bryd. Lawr y sianel 5 na. Fel cranc braidd erbyn hyn, o mae yn cylchdroi Caerdydd. Wedi llithrio ddi arni. Y beil ar gael I Abertawe, 5 metr yn bryn. Nhw'n synhwyro'n barod, mwyn ag rhyw sgôr. Davies. Kenzie Martin. Oedd efo'r dacl. Dyma nhw'n dod unwaith eto'r... No arms, number 3, penalty advantage. Ymwelwyr, cic-gosb I do, chwarae rhydd. Be ma'n gallu gynnig? Dwi'n bod y fentrys o'n un, taflu'r bel, neu'r gic letraws. Na, I fi fan hyn, mae rhaid I wneud i'r fantas yma dal I ffordd. Naill ai pwysau o ran cario'r bel a gorfodi Caerdydd I ymosod. Achos mae erbyn hyn... O, mae hwnna'n rwystredig. Be o'n i'n mynd I weid, ar y cyfan, erbyn hyn, mae dyfarnwr yn fol yn chwarae mantas hyrach. Ac felly mae modd I ti fynd trwy mwy a mwy o gymaleg. Ac I orfodi a adeiladu pwysau ar y gwrthwynebwyr, oni bai bod tîm yn rhoi'r ail gec-os i ffwrdd. Ond dyna beth yn ddiddorol Sean Edwards wastad yn dweud I foes wneud. Oni bai bod ti arno rhybydd Caerdydd Melyn. Lladdo. Achos oedd ei wastad yn teimlo, wel, falle newn nhw fentro, a falle newn nhw roi cic letraws, a fyddwn ni'n methu amddiffyn felly ti'n gorfodi y chwarae ar afi. Yeah, you were fine. Initial penalty, okay? Just listen to my calls. Yeah. Oni bai wyt ti'n rhoi Caerdydd Melyn I ffordd o wen ti'n cael y death scare. Wedi ti'n cael drop wrth os wedyn. O'r tafliad I llitho trwy'r dwylo. Ac yn ôl Sgarmes lain o'r ofod môr a ddawol. Cyfren Caerdydd ymosod o'r ddwy rhigian. I tharo ymlaen. Move 12! Abertawe 20 metr I ffwrdd o lle oedden nhw'n gynharach, ond dyma nhw'n dod unwaith eto. Ar ôl dechrau araf, mae'r Gwynion yn dechrau ffeindio rhywfaint o hyder. Yn camau'n ôl tu fewn ma, Gareth Rhys, y bachgan o Gaerfyrddin. Caerdydd ddim yn rhoi chwaraewyr I fewn i'r ryc yna llun. Hedfan oddi ar y lein, mae man. Cic-gosb arall. Trydydd os nad y pedwerydd. I want much more clear daylight, please. Nathan Head di hwnnw ar frig. Tabl yr ystadegau'r nifer o ardaloedd yn yr uwch gyngrair yr Indigo Prem. Yeah, okay, time is off. Mwya o turnovers wedi dwy'n y bel fwy na unrhyw'n arall yn y gyngrair Llymion. Mae unrhyw yn sy'n sicarw yn dawel heno yn dos. Two penalties are given away. Dwi'n siŵr mae fe sy'n gwisgo'r GPS heno. Ond safbwynt ni'n sicarw ar y ca. So, just to relay this back, yeah, they must make sure they clear Dwi'n siŵr bod yn gadael bod gyda'r hyn, neu ddorannu'r GPS fy rhywun arall. Thank you. I fod eto. Dod eto. O, hwnna'n drychyd yn anghyfforddus yn dod. Hwnna'n drychyd yn gret. Yeah, I've spoken about the Mae Caerdydd yn dod yn galed iawn, yn gyflym iawn oddi ar y lein yn amddiffynol, yn amlwg yn trio torri y gwagle sydd gan Abertawe wneud unrhyw beth. O ran hynny felly, tasyn ni'n ffordd I Abertawe, mae eisiau tynhau y passes, tra bod y bel yn awyr, mae'r amddiffyn yn gallu symud, ond tra bod y bel yn dwylo pobl, mae nhw'n lot fwy tebygol o'r afi I trad, ac felly mae eisiau tynhau'r passes, a mae eisiau gwneud yn siŵr bod pobl yn symud ar y bel. Os ym eisiau bod yn sefyll yn stond, mae'n anodd iawn a creu momentum os ti'n sefyll yn stond. Mae eisiau dod ymlaen i'r bel a gorfodi Caerdydd wneud tacle ar boes mawr sydd yn symud. Yeah, okay. Line speed's good, yeah. You okay, Nathan? Yeah? Happy? Mae'na gais Time back on I bod yng Glynebwy 7, Cwynt, Caerfyrddin dim. Joe Franchi ysgoriwr y gêm na wedi cychwyn yr un pryd. A fan hyn, allu ni gadw golwg ar y sgôr y fanna. Rhyw gydol yn oson. O'n ôl mae'r barc yn arfa Abertawe sydd yn ymosod fel ildio 2, gais cynnar
Garan Williams. Same all. Ar gefn y sgarmes yna unwaith eto. Y blaenwyr wedi gwneud I gwaith nhw'n rhyddhau'r olwyr. Y bas edrych mymryn ymlaen I ddechrau. Ond yn amddiffyn ar chwal gan Caerdydd. Dyma cyfle I Abertawe i'r ochr dywyll. Y pigo yn mynd, ennill rhyw feter arall ma. Bai Francis i'r captan. Sloan. Ydy o'n gallu ymestyn am y lein, mae'n trio. Mae'n eitha ymlaen. Caerdydd, eich wrth ymosod o ddymder. Ben Burnell di hwn. Di ffeindio hun ar rasgell yn torri nôl tu fewn. Y maswr. Haberfield. Di Caerdydd yn lledu'r chwith, y bosib yna. Glycha'n canu yn amddiffyn Abertawe sy'n dal yn ail ffurfio. Sloan nôl yn yr linell ebyn hyn. Fish o'r gig dros y top yn gweld y gwagle. Dewi cross ar ei holi. Di thar ymlaen. I fewn i'r yslis yn cam sefyll. A bosib mae Tom Sloan. Yep, okay. Ball is available. Ball is there, back feet. Os eich Caerdydd i'r pen pell yna, mae lot o wagle yna, a boes mawr gyda rhifau isel Abertawe yn amddiffyn. Codi penna. Abertawe am eiliad I meddwl bosib bod wedi sgorio. Y mor sydyn mae'r amddiffyn yn troi I fewn i'r mosod. Nôl I Ben Burnell. Llegyr. Tir agored, y gic yna wedi llithro tu allan i'w droed. Ddim y gic gorau. Y rheo fantais yn cael ei chwarae cam sefyll yng nghanol cae gan Caerdydd. Y gic yna yn mynd dros Ben Haberfield, ddim cweit digon cywir. No advantage. Nath I bach o fratio gan Caerdydd. Numbers. Do braidd, fyna yn berffaith yn profi'r pwynt neu yn tanseilio'r pwynt nes I, tanlinelli, dim tanseilio. Tanlinelli'r pwynt nes I gyda Tom Haberfield yn teimlo pwysau wrth fôn y ruck y wedyn yn gallu taflu'r bel nôl ac Ben Burnell fe'n cic rhywfaint yn llach lawr canol y ca. Ond yn anodd iawn mewn i'r gwynt yma I gael unrhyw fath o bellter ar y gic. A tybed fe'n neud Abertawe fan hyn, mae'n drychu fel sy'n mynd yn trio symud y sgôr lan fesel 7, ond mae'n rili eisiau nhw dechrau sgorio sy'n cael mynd i'r corner. Efo'r gwynt ar rywun yn tybio os mae'n teisio cael y 3, cael y 6, adeiladu sgôr yn fymryn wrth fymryn. Ie, fydde... Neu di'r 2 gais agoriadol mor gynnar I Caerdydd I ddeud mae rhaid I sgorio ceisio os di'n mynd I ennill hon. Falle bod e'n benderfyniad tactegol gan yr hyfforddwyr cyn y gêm bod nhw'n mynd I fynd am y sgarmes yn midol am. Maen nhw'n edrych yn eitha da ac yn eitha pwerus pan maen nhw'n gallu cael ei hunan wedi setio, ond maen nhw wedi symud mlaen wrth bod ni'n gweld Hannah Dirksen yn dod ar y caf yn un ar gyfer O'Sullivan. Ac am wrth dod i'r cae, Hannah Dirksen I chwarae am flynyddoedd i'r gweilch. I ennill y Pro 12, 150 gêm i'r rhanbarth. Ac yn ôl yn Abertawe, ochr y bach o rygbi draw. Yn yr MLR yn America. Advantage over from the knock-on. Burnell. Chwarae o'i 220 I hun. Look now, no hands. One off. Abertawe a Sloan trio cystadlu wedi slofi I lawr Dan Fish. 17, stay where you are. Medrych am yr yslis. Thank you. A dyna welliant gyda Abertawe. Yes, of course you can. Mewn safle amddiffynol, gorfodi'r pwysau ar Caerdydd ac y gic na ddim mor hir lawr y cae, felly mewn safle addawol I ymosod rwan. Ie, fi'n credu welwn ni... We've got TMO sleeping as well, yeah? Geith Hannah Dirksen effaith mawr fi'n credu ar Abertawe, hynny yw fydd e'n gallu siarad, fydd safon y cyfathrebu sydd yn dod wrth y fe, fi'n gwybod, mae'n gwybod I ffordd I llinell gais, fi wedi digon o weithio ni erbyn oedd yn sgorio nhw'n weddol rhwydd am gyfnod. A just I brofiad wedyn yn gallu siarad gyda'r boys a helpu nhw o gwmpas y gêm. Ie, am Hannah Dirksen yn dipyn o gystadleuedd hefyd ydi, dipyn o gystadleuwr. A fydd o'n... Get water off them, please. Rhoi y brwdfrydedd na I fewn i'w dîm wedi cychwyn wythnos dwytha. Wedi cyfnewid safle ar ddechrau hon efo Dan O'Sullivan. Dan am O'Sullivan yn gyflygu bod Dirksen nôl yn y tîm. Are you in or out? O sôn ar un adeg, pan oedd e'n gymwys I wario dros Gymru, a dde yn chwarae yn arbennig o dda dros y gwylch ar un adeg, oedd sôn bod e'n mynd I wario, yn cael ei alw mewn i'r garfan, dod. Bas na yn fyr yn dod ar redwyr I fewn. Ond wedi ynysu ar y tir yn anffodus, a dyna fo'r gŵr Nathan Hood. Yn dwy'n y bel unwaith eto. He's straight onto the ball and locked in on it. Mona mor agos. Number 7. At fod, os yw hwn un sianel yn fwyllad am fan hyn, drychwch
un sian, mae wedi plannu, os yw unredig ysgwyti fas, dim Aaron Pinches, Joe Goodchild yn hytrach na ysgwyti fewn, wel... Mae'n fwlch yna. Mae'n fwlch eitha mawr na'n dod yr ysgellwr wedi. Oedd James Beale di gwerthu hunan at y chwaraewr mas y cefn, oedd Goodchild ar ben ei hunan. Evan Lloyd i hwn, i'r canol. Ryddhau yr olwyr ma, Haberfield i Pinches. Wedi chwarae am blynyddoedd yn merthyr i'r 3 teitl yr uwch gyngrair. Ac yn ei ail gyfnod yma yn y brifddinas. E'r tacl na wedi gwblhau ar Evan Lloyd, lle cigos bi Abertawe. Dux wedi cadw gafal ar ei ddyn. Wel, ychybiaeth rili, y dyfarnwr fanna i Abertawe, Caerdydd, oedd hi'n lot rhy hawdd i nhw fanna. Un cymal lan canol y ca, wedyn rownd y gornel, oedd neb gan Abertawe yn ymddiffyn yna, gyda. Na, allan yn enghraifft berffaith o pa mor simsan mae amddiffyn Abertawe wedi bod y tymor hwn, wedi ildio fwy o bwyntiau na unrhyw dîm arall yn y gyngrair, gan gynnwys pen y bont sydd ar waelod y tabl. Ac bod nhw'n ildio gormod y bwyntiau yn rhy soft, yn rhy hawdd i'w torri. Mae Hanno Dirksen yn ymddiffyn fel yn y sianel prif 13 fyna, a mae'n 2 gymal mae wedi gallu cael blaenwr yn syth o'i flanau. Dyle bod blaenwyr Abertawe fyna yn raso i gilydd rownd y gornel a mwyn cael un am wedi set yn amddiffynol. Wedi ar ymlaen. It's got to be a contest, it's not straight. Yn y lein. Option line at the scrum. Yn y lein, sy'n dweud. Scrum goal. Bydd y dewis. Scrum i Caerdydd fydd hi. Lot o brofiad yn tîm Caerdydd yma. Drychwn ni trwy'r tîm. Nifer eich chwaraewyr i chwarae yn yr uwch gyngrair neu'r lefel ucha. Rhan Barthol, Scott Andrews wrth gwrs. Efo capiau i Gymru yn yr heng flaen. Joe Goodchild yn y canol di chwarae i'r dreigiau. Dan Fish di chwarae i Gaerdydd. Y profiad yna. Tom Haberfield o fan am bwyd yr bel. Wrth gwrs i'r gweil hefyd. Sy'n dangos y bwlch o brofiad sy'n rhwng y ddau dîm. Mae'r cryfder yn y pac sy'n talu ffrwyth. Drive instead of forward first, number 1. Out and then drive instead of forward first. Ie, gic yn dod yn erbyn. Rheng flaen Abertawe. Yn troelli. Cyn mynd ymlaen. Bynel yn gallu ennill i'r gic lawr y cae. Bynel wrth gwrs yn dyma'r cyntaf yng Nghaerdydd. Chwarae bont y pryd ydw. Symor dwytha. Di cael ei ryddhau. Ydy gwybod. Di cael ei ryddhau o Academi Rygbi Caerdydd. I chwarae ponti. Dad wrth gwrs. Yn y fforddi. Fyny'r cwm. Aberfield. I'r blaenwyr i gario gynta rwythwr Ellis Thomas. Mae hwnna lot gwell gan Abertawe. Chi'n gweld i blaenwyr nhw'n aros fanna'n barod i gwrdd. Ond yn newid y cyfeiriad i'r chwith. Pinches. Mor grin ardal o dacl eto'n gorfforol. Pinches dyna yn cael ei adnabod yn chwarae i ferthyr i gario'r bel yn gry i roed y sylfaen ond i colli'r bel. Abertawe, Dirksen yn dangos yn mynd i hun yn troelli i ffwrdd ar llall. Off now, you're off your feet. Back feet, back feet. Eto Abertawe methu Rock is full. croesi'r llyll fantais. Harvey Nash. Good. Edrych ar dyfarnwr y kickbox yn uchel. I tywyllwch yn os. Fish oedd i tannu. Ma' na le. I ymosod yn torri nôl tu fel. Ma' Fish yn curo'r lein gyntaf o'r amddiffyn yn dadlwytho'n wych i Ellis Thomas. Mackenzie Martin i hwn. Y bachgen o golau Caerdydd Alw Rogins. Bynel. Y patrymau yn cael i gweu allan i Nathan Hud. Ar yr asgell. Yn lle blaen asgell ag di dod o ar gefn Gareth Rhys Mai felly. O, bosib ddim. Tafod i Abertawe fydd hi. Eita ma. Griff Rhys. Sefyll o'r chwodlor yn. Sgwni be mynd o feddwl o'r hanner cyntaf yma. Griff 2 gais yn y 5 munud cyntaf chi'n wrthi yn bygwth unwaith eto. Pa mor frodlon i ti 20 munud ma? Ie, digon hapus, ni wedi dangos donia ni, a ni'n tîm dangerus. Wrth gwrs, gyda boes fel Dewi Cross, Goodchild.
yn gorffen yn dda, boys fel Alex Mann a Kevin Lloyd yn tanio yn y gêm, ond disgybliaeth yn weddol anodd i ni hefyd. Yr un mor fodlon a'ch perfformiad yn amddiffynol wedi gallu troi'r bil drosodd cwpl o weithiau yn o'i ar hugen eich hunan? Ie, yn sicr, ie. Mae'n rhaid i ni just canolbwyntio fwy mall. Ni yn switcho bant fel tîm, wrth gwrs mae dyn ni llif dda tymor hyn. Mae fe'n eitha anodd i gwylio adbwydio hefyd. Wedys ti'n o'r wythnos bod chi wedi chwarae'r rygbi gorau eleni ffwrdd o barc yr arfe. Ydy perfformiad ar eich tom yn eich hunain yn ffocws yn bwysig? Ie, mae wedi bod. Ni'n falch o bod lawr yn parc yr arfe. Mae fe'n surface wych i ni chwarae arno. Ni heb dangos hwnna eto tymor hyn. A ni wedi chwarae Glynebw, llan yn dyfu na. Ni'n just lwcus i ennill gemau na. So ni eisiau agor lan heno. I'n bod yn teg Abertawe. Mae nhw'n gwneud popeth allan yn wneud i trio just stopo ni hefyd a pob parch i nhw. Diolch, Griff. Diolch, Lauren. Dyma ni a Caerdydd yn dod unwaith eto. Nathan Hudds bydd yn amlwg yn y chwarter agoriadol. Burnell yn ffigio. Rhaid i ffwrdd i Alex Mann yn y diwedd. Captan tîm 20 Cymru. Haberfield. Burnell yn gic dros y top. Edrych am dewi cross lle ma'n ymwneud adlanu i fewn i ddwylo yr asgellwr. Di'n ysyr i'w fymryn mae o. Mae'n gorau gwch o fynd. Ac er y weithred gyntaf nhw ich wedi ynysu oedd. He's rolled sideways, he's perfectly fine. Dewi cross. 15 locked in. Dwi'n tybio Rhys, mae'r sefyllfa yna'n anodd i'r gyd chwaraewyr i ddarllen bod hwnna'n diadlamu neu ti disgwyl bod rhywun dod ar ysgwyd Dewi cross efo fo? Na, ond ti'n gallu gweld mae benderfyniad mae fe'n siarad gyda Burnell fan hyn, mae Mackenzie Martin. Mae ddrwg gen i wedi setio tu fas i Ben Burnell fyna i gario a'r galwad hwyr wedi dod gan Dewi Cross a wedyn oedd hi'n anochel braidd ar ben i hunan, dim lot o ddewis dy fe. Na. Evan Lloyd, bachwr Caerdydd yn mynd triniaeth ar yr ochr agos yma, felly mae Caerdydd lawr 14 am y tro. Abertawe di ennill y lein yn ddigon hawdd bod nhw'n cael rhywfaint o lwyddiant. Penny advantage, number 8 inside the 50. Yn ysgarmes symudol. A'r ceg gosb i ddod i'r ymwelwyr hefyd. I'r ochr dywyll, mae Abertawe yn ymosod. Di ennill talpodir ar yr ochr dywyll a 10 metr. Y blaenwyr. Sy'n di gario defnyddio'r dwylo. Sloan. Sy'n chwarae'r gweilch hefyd ei hun. A di colli'r bel, ond fwy o giciau gosb yn erbyn yn dod yn erbyn Caerdydd. Sgwni ystod y rybydd yn dod am y nifar a giciau gosb i yr tîm cartra'r fuan. Ti'n teimlo mai fel ni mae'r gêm yn mynd i fynd fan hyn. A wy'n siŵr rili bod eisiau i Gaerdydd fod mor annisgybledig a beth yw nhw. Maen nhw'n dod yn gri off y lein, dyw Abertawe ddim rili'n mynd yn lle yn ymosodol. Penderfyniad gwych gan Hafi Nash fanna i fynd lawr yr ochr dywyll. Gweld bod y sgarmes i wedi dod mewn tuag at y llinell 15 metr a dim ond un o amddiffynwyr Caerdydd yn marcio lawr yr ochr dywyll, ac felly penderfyniad doeth fanna, ond wedyn mae'r gêm, mae mor araf, a mae eisiau Abertawe unwaith maen nhw ar y drod flan, parhau ar y drod flan, a cadw momentum i ymosodiadau i fynd. Taflen yn gywir gan Garan Williams, a dyma ni Abertawe yn dod lawr y canol. Mae Kieran Charles, ond mae hwnna wedi cael ei golli do, na do, y dal yna i'r crysau gwyn, Nash, ni dwy'n un ôl. Abertawe gorau ymladd am y bel ar y tir Caerdydd neu Newsams ei hunan yn cystadlu yn bopeth. Time off. A cigos arall. Tom. Gadwch chi glwad. Yn eich debyg fydd Caerdydd ar y ffordd. We've had a cluster of penalties now. They are for different offences, but the breakdown is probably the main area. Yeah. So we've had tackle assists and now number 14 not rolling. Look where we are, have a word, you know what will happen otherwise. Yeah, that's right. Okay? In regards to... No, not now. No more to discuss, not now. Oedd yn edrych yn debyg bod Dewi Phillips am fynd i'w bocad o ddod i ddechrau, dyn oedd o'n newid i feddwl dweud, roi rybydd gyntaf. A fi'n credu byddai Caerdydd wedi bod yn siomedig tasau'r rhybydd ddim wedi dod, a fydden nhw bod yn rhoi stredig iawn. Fi'n credu byddai wedi bod yn wrthrychol, yn hollol hawdd i ddeall bod dim rhybydd yn dod, ond fi'n credu bach o'r sydd wedi bod ar y cap am o'r pethau yna'n digwydd. Ti'n teimlo rhywfaint yn rwystredig bod ti ddim wedi cael rhybydd. Ie, yna rhyw disgwyl does bod yna un rhybydd swyddogol cyn bod Caerdydd yn dod nesaf. Ie, just er mwyn bod dy rengol di felly'n gallu newid y ffordd maen nhw'n yn ymosod ardal y dacl am y 10 munud nesaf yma tan bod y dyfarnwr wedi anghofio bod i'n rhoi rhybydd a gyd i rhybydd arall.
eilydd yn yr rheng mlaen i Caerdydd. Evan Daniel yn y canol erbyn hyn. Wrth Evan Lloyd, adal y fanaf. Caerdydd 12. Abertawe, dim ydi hi. 2 gais yn y 5 munud agoriadol. I Caerdydd, ond y raddol bach, mae Abertawe bosib wedi cael y gora o'r tiriogaeth. Hyn i ddiolch i disgyflaeth y tîm cartra. Ond mae'n angen sgôr, mae'n angen rhywbeth ar y sgorfwr na i fygwth Caerdydd ar hyn o bryd. Mae'n ddigon cyffyrddus ar y sgorfwr. Sym lot yn nhw i ddangos gweithio'r holl bwysau yma ar tiriogaeth. Maen nhw wedi naddu hunan mewn, o'n i'n meddwl ar un adeg yn mynd fod noson hir iawn i Abertawe ar ôl y 5 i 10 munud gyntaf. Ond na, what a take. Ond ochr dwyt, Nash yn cymryd sy'n gyflyn, 1 erbyn 1. Yr asgellwr, Matthew Jenkins, bron a chyrraedd. 1 hyriad arall. Amddiffyn Caerdydd. Y larwm yn canu. Dynion rownd y sgarmes. Di arafu hon. Garan Williams yn ei popi allan i'w flaenwyr. Williams yn llgadu'r ochr chwith ei hun. Y gwrthrycion neu niwsans o bopeth. A dyna ni, digon i'w digon. Caerdydd melyn i Nathan Hood. Dwylo o flaen y traed ôl. Sy'n mor anodd siwr o fod yn sefyllfa yna i gadw ar y lein. Pobl yna wyddus i gystadlu, ond cam sefyll yw cam sefyll y dyfarnwr yn y man ar lle. Ie, yn ymwedig pan bod ti ar rybydd Caerdydd melyn, sy'n lot... Sy'n wedi bod 30 eiliad ynghynt. Sy'n gadw lot i Dewi Phillips fynd fyna, so un ffordd mae fe'n gallu mynd yn unig, ond... Diddorol gweld fydd eich Caerdydd fan hyn, os ewn nhw gyda 7 yn erbyn 8 Abertawe, a wedyn mae hwnna'n neud yn amlwg lle dyle Abertawe mosod oddi ar y sgrym na, ewn gyda 7 yn erbyn 8 ac felly bydd yn anodd i Abertawe mosod, neu os ewn nhw 8 yn erbyn 8, wel, bydd gwagle rhywle yn bydd. Roedd eich mynd heb rwythdwr fan hyn. I'd rather you tell me you're uncomfortable with this stage and we'll reset, okay? Ellis Thomas. We spoke about it. I'r ochr agored mae i weld. Stability and space, okay? Both sides, thank you. Efo Alex Mann yn amddiffyn yr ochr dywyll. Mae lot yn dibynnu i fi fan hyn. Le mae Tom Haberfield yn mynd i roed i hunan os yw e'n mynd mewn i'r boot. Wel, mae da ti ysgell o'r 15 metr o wagle. 5 metr o'r llinell gais, fe ti'n disgwyl. Wel, nath Matthew Jenkins fygwth oddi ar y cymal dwytha o chwarae, yn 1 erbyn 1. Ydym nhw'n mynd eto Nash Tom am di'r ochr agored. Yn dywyddio Charles tu allan i pinches i ddechrau dadlwytho ar y llawr. Wedi tasgu ymlaen. Fel ping-pong, pwy sy'n ennill i fe ar y llawr, Caerdydd. Sydd ar ei phen hi. First knocked on by Swansea and then by Cardiff. O, man bach. First knocked on by Bydd Swansea. Abertawe Then a by Hugh Cardiff, Gustafsson scrum yn tynnu gwall allan i'r penna, cyfle eiraid yn mynd ar goll. Ie. Just... bach o amynedd. That was a penalty, yes. Just bach o amynedd. Unwaith maen nhw'n gwneud y penderfyniad bod nhw'n mynd yn gloi, mae eisiau cymito at hynny. Ond o'r gecrydd na, oedd yr ochr dywyll mor agored gan oedd y bel yn ei ddwylo yn barod. Ti'n dallwn i ddweud? Yr gymaint o fagle na. Yr ochr bella na, ie. Yr ochr bella mor agored ar ochr dywyll, io. A dyna beth o'n i'n trio dweud, os oedd Tom Haberfield yn sefyll yn y boot, wel, oedd yr un gwagle yn bodoli off y scrum neu off y kick-free. Set! Steady! Up, Kieran. Y scrum yn gry gan Caerdydd, yn mynd i'r tir. Time off. Okay, both front rows come here, please. Gwn i off. Caerdydd melyn i'r 6. Yeah, come here. Gair bach. Tom, come here, please. Mae'n cael gair o'r capteiniaid hefyd, ynddi? Okay, we have to have a change of behaviour because this can't continue throughout the match. Okay? When we set, before the set, it must be stable and balanced. That's the issue, both sides. If it continues, you know what will happen. Okay? We can both scrummage your Premiership teams. Let's get on with it. Thank you. Ie. Gyd i gwybod sydd wedi sgrymio ar y lefel mae fod. Faint arian o'n i bod hwn yn mynd lawr yn ni. Dyna'n union o'n i'n mynd i weid. Dyna'n union o'n i'n mynd i weid. A wedyn faint arian o'n i'n mynd i roed i ar y dyfarnwr. Just chwarae chi, mae'n nghefn y scrum. Ie. Edrych ymlaen. Dwi'n eisiau gorau neud penderfyniad. And I wonder, mae gyfarthrebu wedi bod yn dda iawn heno yn barod y dyfarnwr. Mae wedi bod yn glir iawn gyda cicio cosp. Mae wedi bod yn dda iawn. Nath e roi rybydd, nath e ddilyn an gyda rhybydd. O, mae lawr. Okay, any advantage. Ie.
Yeah, got the advantage. Y gic gosb yn cael ei chwarae, ond Dan Fish yn dweud cynnig arni'r gic dros y top. A Lamy i, dwy Alex man, Tydd y basta tu ôl, fi'n drws Kevin. Okay, no advantage. Os o hwnna di bod yn gywir, sa Caerdydd yn llygadu'r linell gais o bosib. Number 1. So Dan Fish yn wario bars yn erbyn Bath wythnos yn hytrach na'r Abertawe. Oedd Haberfield yna'n dweud a Fish yna. Just yn mynd am y stodla. Yn ôl mae cic gosb. Fodd bynnag, oedd Caerdydd yn gwybod bod y rheol fantais yn cael ei chwarae. Mae digon di bod yn digwydd yn y gêm mae hyd yn hyn. Abertawe wedi naddu hun yn ôl mewn i'r gêm. Caerdydd wedi sgor y cwbl o geisiau really hyfryd i wylio reit ar ddechrau'r gêm. Dros yr ystlys, ond ti'n teimlo rhywsyd, o'n i bai mae punydd agoriadol fa. Ti'n mae Abertawe wedi cael o gorau ar y gêm, sy'n od i ddeud, achos mae'n siŵr Caerdydd yn eitha siomedig fel ffordd mae'r hanner awr dwytha bron, neu 20 munud dwytha di mynd. Ie, mae hwnna'n deg i weid. Mae hwnna'n deg i weid. Erbyn hyn, mae fel doi bocswr jyst yn teimlo hunain mas, yn teimlo gilydd mas, yn dweud? Caeth ar ymlaen, gan Harvey James gan Abertawe. Do, ag yn cam sefyll. Mae Tom Sloan. Ond un peth mae Abertawe angen a ddim di wneud oherwydd y gwynt wedi sgorio pwyntiau, achos mae rhywun yn tybio efo Caerdydd efo'r gwynt tu ôl nhw, fydden nhw'n bendant yn ychwanegu i'r sgôr presennol. Gwynt cael gael ar honna, ond hwnna'n gic dda iawn, ddim lot o ongl gan Ben Benel. Symud Caerdydd nôl lan y car, jyst bach o bwyll nawr. Eisiau naill tîm neu'r llall, jyst dal y bel am nifer y gymalau. Trafod cyntaf Evan Daniel i'r lein am y canol. Abertawe yn cystadlu, felly colli'r frwydr gynnar ar y tir yn ysgarmes symudol. That's once, Tom! That's once! Wedi stopio hi, Haberfield yn tapio, Daniel yn torri'n rhyd. Caerdydd, rydych chi symud ar ymlaen, Dewi Cross yn dod i ar ei asgell, yn dangos y main Cross, yn tynnu un dyn, yn dadlwytho, a dyna chi'r trydydd ar y pinches yn sgorio, a dyna chi pam bod Caerdydd yn bencampwyr, a pam bod nhw'n 7 yn olynol, nhw'n gallu flicio'r switch, a maen nhw dros y lein am gais. Mae'n lygu, oedd e'n drychyd fel lot mlaen fan'na i Caerdydd, ysgarm y symudol yn gryf, Daniel yn torri wrth ffôn ysgarm y symudol, yn cael Caerdydd ar y drod flan. Fo'n deg, ni'n siŵr beth o Dewi Cross yn mynd i wneud fan hyn, wel, just cwpl o tackles sydd nath e lithroddi wrth y fe, a chwarae da iawn gan Caerdydd fan'na, yn cefnogi ac yn rhedeg ongle y naill ysgwydd. Hi wedi targedu alla'r prop hentyn y flaen o Richard Murphy, ac yn mynd o'i gwmpas o. Benel yn tosi'r gweddill. A Callum Bowden nath y ddau i gael gafal ar y cross. Yn neud yn wych. A pinches yn cynorthwyo. The onus is on you now, yeah? I've spoken to you, the onus is on you. Dwi'n teimlo mae olwyr llydan Caerdydd yn neud canolwyr o sgellwyr, Dan Fish, mae fe'n arbennig yn un. Maen nhw'n dangos y bil, maen nhw'n symud y bil lot, maen nhw'n dwy law. Mae'n cadw'r am ddiffyn. Mae'n sôn o'n peth really syml i wneud, ond mae fe mor effeithiol. Ti'n symud y bil, ti'n denu llygad am ddiffyn, a wedyn ti'n gallu bylchu. Os yw'n math o beth sy'n dysgu'n ar ddega? Yn ioen yn ni, ond mae fe'n mor ddefnyddiol. Wi'n cofio rhywun fel Paul Asquith gyda ni, gyda'r Scarlett, oedd e'n arbennig, oedd e'n dangos y bil, oedd e'n symud ein ochr y corff, wedyn oedd e'n gallu step off yr arall, oedd wastad twll i dde. Caerdydd 19, Abertawe dim. Haberfield yn codi'r gic. Rhys oedd i tannu, wneud yn dda'r cefnwr. Abertawe yn gorau adeiladu, sy'n fawr opsiynau allan yn llydan, dod yn gil mi oedd. Harvey James yn cynnig i hun yn y cario. Eto'r frwydr yna i groesi llech fantais, y blaenwyr Abertawe yn gweith yn ennill hwnna. Caerdydd sydd dal lawr i 7 dyn yn y pac. Ydych chi fynd yn llydan yn dadlwytho, Abertawe yn colli tir nôl i fewn i hanner ei hunain.
Dynion I gyd ar yr ochr dde'r ochr agored. Nash, ddim yn siŵr iawn be I wneud, felly'r maswr reit I lawr y cae Popham. Lle gadi'r gornel, Bynel yn cadw'n fyw. O'n gic arbennig am Popham. A wedi gweld bod Bynel wedi mynd lot rhy bell tuag at canol y cae wedyn yn cynnig yr yslys bell yna oddi wrthyn ni. Ball still live. A wedyn war y teg yn dangos digon o gyflymder I atal y bil oedd mynd dros y linell yslys. Cenodd fawr o bwysau ar Bynel. Ddod o le I hun I gael yr ongl do I gael y gic I ffwrdd. Ystyried y gwynt, mae'n ennill tir da hefyd y maswr ifanc. Ond Abertawe wrth ystyried, fel ni'n deud, hanner awr dwytha yma wedi cael y goruchafiaeth, jyst bod Caerdydd wedi manteisio ar eu cyfleoedd nhw, wedi bod yn glinigol yn yr hanner y cyntaf yma. Siwr o fod, 3 cyfle, 3 chais. Ie, dyna'r gwahaniaeth yw, fel ti'n dweud, y cywirdeb yna. Wrth bod nhw'n bylchu neu'r y cywirdeb ar ôl roed y pwysau ymlaen. Beth satha wedi gweld yn y byd. Must be better. Thank you. Diffyg cywirdeb gan Garan Williams. Ni ail dymor fo yn Abertawe. Right, dyma ni. Scrum. Sy'n briliant, achos mae'n golygu bod 16, mae 1 blaen o'r mas o'r gêm fan hyn. Felly, cyfleirolwyr yn amdani. Cyfleirolwyr, dyma be fi'n dechrau ymlaen I weld. Dyma pan ti'n dechrau mora. Mae'n llyfr nodiadau yn llawn plays off scrum. Fatha NFL. Haberfield, y weithio'r gyntaf. Ar blat i'r mewnwr. Ben Bynel, edrych I lawnsio. Mynd y llydan, good child. O'r pal yn wych gan, Fish i'n law. Lle'r gic lawr y cae. Fish yn gorau troi ar ei sodla. Fish yn dod unwaith eto, yn dangos, yn mynd, yn rhedeg allan o le, yn troi. A dyma fo, mae gymaint amser I weld oes yn ganddo fo. Pan mae dan bwysa, mae'n gallu darganfo rhyw lathan bach I rhoi amser i'w gyd chwaraewyr I ddod i'r aw I helpu. Y Bynel, man o le ar yr ochr ag fe yna. Di o'n cael ei tharo ymlaen, naddo ar hyn o bryd. Dal I ddod. Mae'r crysau glas y du. Gael Thomas nôl ar. Y cae yn cario. Dal I fynd trwy'r cymala, Bynel. Y bas hir allan I cross y gic lawr y cae ond sydd allan dros yr yslys yn anffodus. A dod am ras tuag at i'r gonol chwith. Thank you, Gath. Couple of minutes, yeah. A cross di bod yn allweddol. Ond 2 gais yn barod. A na hanner bylchiad. Rhys. Rwy'n niwsans o hun yn llenwi'r bwlch. Mae Nathan Head nôl ar y maes I Gaerdydd. Evan, 2. Y tafiad yna yn gam eto bosib. Na, mynd y fawnwr, daliwch ymlaen, daliwch I fynd. A fi Nash. Efo'r bel wrth ei sodla. Back feet. Nash, y bel uchel. Abertawe. Ydych chi gystadlu yn y gig cry bell I cross yn ydych chi wrth ymosod. Sydd lawr y canol. Gyn chwaraewr y gweilch. Which colour, please? Chwarae ymlaen, mae'r dyfarnwr cynnwythwyol ei fanner I fewn. Y dadlwythiad I Brynley Toms allan. A mae yn fod yn bwynt bonus cyn yr hanner. Joe Goodchild. Time off. Dosodd yn y gornel dde. Okay. O bosib hwn yn cael ei wirio. Mae'n allan drosedd yng nghanol cae cyn hynny. But Greg, can we check I think the pass from... Pass. It was 2:13 it was. Around the 22-metre line. Can you just check that for me? I'r basgan. Okay, I've got you. Okay. Brynley Toms di meddwl mwyn edrych ar de. Okay. Allan i'r ochr dde. Dyma ni. We'll do the try first and then come back to that. Ben Bynel yn bylchu. Llyncu 2 am ddiffynwyr. Y bas nôl, tu fewn. Di hwnna ymlaen di'r cwestiwn. Wedyn y gŵr o Bermuda'n wreiddiol. Di hwnna ddim ymlaen. Felly'r bas gyntaf yma gan Ben Bynel. Dwchwch lle llinell 10. Okay, Dewi, we've got a forward pass by Cardiff outside half.
on the 10-metre line. OK. We've got a forward pass there, yeah? Can you show it? Bod y bas ymlaen. Mae ongl y camerau yn aml iawn yn dywyll llodrus yn fan hyn, ond mae'r llyllddeg i weld yn helpu. Bear with us. Thank you, Greg. Mae y dyfarnwr eisiau golwg I hun. Dyma fo. Yeah, that's clearly forward, OK. OK, so we've also got... We've also got... Ymlaen. Felly mae Cais Joe Goodchild am gael ei wrthod. On the 10-metre line. Yep. OK. There was contact with the head by his arm. And we need to have a look at the... Greg, did you get that from Stu? Stu with Kidball did dyfarnwr. So I think it's on the halfway line. So we've got potential foul play. Head contact from white 6. Yn fan hyn. OK, Tom, let me explain. Yn 6 gwyn Abertawe. So... We've got... Gosbi Caerdydd. Give me a second. Mae'na dacl yn uchel ydy yn bendant I chi, mae'r fraich rownd yr wddf. Ond David Cross yn disgyn ydy fan hyn. Please, Greg? Disgyn I fewn i'r dacl. Yeah, we'll have a look at that again. I've got nothing there so far. Bendant sy'n mynd garden goch yn fy marn I, be bynnag. Cross ydi lawr, fraich. For me, he's clearly missed him. Have you seen another angle? So can you give that first angle again, please, Greg? Dyma ni'r ongl gorau. Stand side, is it? Yeah, from here, I believe. Cross. Yn cario'r bel, yn disgyn. A mae'r dacl yn uchel. Mae'r rownd I wddor I ben, ond... Does gormod o rym ar hynny nag oes? Yes. And 6 white comes in and leans in, and contact is made. Can you play that once more for me? At the moment, I've got nothing. For me, it's a rugby collision. Phillips yn fel llawer I weld yn hon. Yeah, he's falling. For me, there's no swinging arm there. I believe he's falling down. For me, it's he's mistaken the drop. There's no swinging arm for me from white 6, so I think that's just a rugby collision play on. I agree with that, Dewi. Yeah, okay, so no foul play. We'll come back for the forward pass back here. Felly nôl ni am y bas ymlaen gan Ben Bennell I Brynley Toms yng nghanol cae. No, he's falling down, and it's just a rugby collision. Yn bylchu, nôl ti fewn. Sorry bod hanner llatan am yn ôl. Bas da fi doedd gan Brynley Toms y prop oddi ar I lawr chwith o. Around here. Yn chwarae fel canolwr bron iawn y doedd. Tell me the line. Oh, back here. Sorry, boys. Apologies. Boys, come with me. It's back here. Welcome with me, boys. Hell of defaid. 10 metres infield from the 15, yeah? So we're where I'm heading towards now, yeah? Out here? Ian, y 90 eiliad ola o'r hanner cynta. 3 chais I Caerdydd, Caerdydd 19, Abertawe ddim. Abertawe yn heiddi mwy na'r sgôr yna bendant, ond ddim di manteisio ar y cyfleoedd sydd wedi dod. Bendant am bach gyfle I fynd at y pys, di cael ei gwrthod. Yr ymwelwyr, trio mynd am y ceisia. Ac ella bod 2 gais o fewn y 5 munud cynta. Wedi dylanwadu ar penderfyniad Abertawe. Ond oes na gyfle arall I lawnsio mysodiad o fewn hanner I hunan. Set! Give it up! Scrum off, let's use it, it's going nowhere. Charlie Davies yn rheoli. Mae'n Ash yn dod i'r dde. Y gic dros y top. Ond yn rhy bell. Cross, cyfle arall I ymestyn I gwysan. Camu nôl tu fewn. Callum Bowden sy'n na. Mae'n ddynion wneud eto. Ar y dde yna I Gaerdydd. Biel di hwn. Yn y Cris 14. A Bennell o un pen i'r cae i'r llall yn trio lledyn, trio defnyddio'r lle. Bennell oedd yn cam sefyll i'r floedd ar ochr y cae. Hwna edrych ymlaen gan Goodchild yn David Cross. Efo'r goes dde yna'n cicin ôl tu fewn. Goodchild sy'n ar ei hôl I, dan bwysa ma'r cefnwr Rhys. Neud y dda. Caerdydd dros y top. Oedd I ar ei traed. A pa mor rhwystredig yna, pa mor amddiffyn dan bwysa. Rheolaeth. Rheolaeth oedd angen gan Nathan Hood. Is that it, Greg?
Yeah. Cross going. It's 5 Mae dyna seconds. ydy digon 5 eiliad ar ôl yr So you've got cloc. to tap it and kick it off. Yes, that's time. Yeah. A dyna ni ddigon gan Hafi Nash. Hanner amser wedi cyrraedd. Ddechreuodd Caerdydd ar garlam. 2 gais o fewn y 5 munud cynta yn rhoi y pencampwyr ar y blaen. Mi'n rhaid disgwyl nes 5 munud ola yr ail hanner nes bod nhw'n cael y trydydd. A'r sgôr ar hanner i Caerdydd 19, Abertawe dim. Wel, fe roddodd Caerdydd ein marc ar y gêm yma yn gynnar iawn. Camgymeriad Abertawe yn agor y drwsydd nhw a'r amseriad yn berffaith gan Dan Fish. Dewi Cross yn croesi am y cais cynta. Cross nawr wedi hawlio 4 cais yn ei 2 gêm diwetha. Natalia John, Rhys Patchell yn cadw cwmni fi. Natalia, dy sesiad di o'r 20 munud cynta na? Wel, oedd yn edrych yn da i Abertawe i ddechrau de. Oedd lot o rygbi yn cael ei chwarae yn hanner Caerdydd, oherwydd oedd discipline Caerdydd yn eithaf wael ar y pwynt yna. Ond unwaith bod Abertawe yn agos i llinell, bod nhw ddim yn digon clinigol i mynd dros y llinell. So mae fe yn siomedig fyna, ond i Gaerdydd, pob tro maen nhw'n torri'r llinell, mae support fyna i helpu nhw mynd dros y llinell. A yn 5 munud, 10 munud gynta'r gêm, Rhys, o'ch chi'n meddwl gallai hon di fod yn noson hir i Abertawe? Oedd Caerdydd yn drychir yn beryglus iawn yn dyn nhw, bob tro nhw'n symud y bêl, boes yn y Sianeli Lladan yn gallu gwneud lot o ddifrod, felly mae eisiau rhoi clod i Abertawe yr ffordd maen nhw wedi gallu naddu nôl mewn i'r gêm. Dyma y cais cynta. A really mae pawb jyst yn drychu mewn yn y bêl a boes Caerdydd yn dalai gwacter, neu dalai lle mas yn y gwacter ar y ymyrol yn fanna. Neis y sgwar, boes yn dod mewn, sy'n eisiau dod mewn fanna, Dan Fish yn neud y gwaith. Sydd yn drychu'n rhwydd i edrych yn rhwydd yn pen draw, achos mae wastad tentasion i dowli ffug bas fanna pan ti'n agos dy le. Dewi Cross yn rhedeg 17 milltir yr awr fi'n clywed, felly y fest yn rhoi'r ystadegau ni hyn. A wedyn Tom Haberfield, fewn munudau yn croesi, Joe Goodchild fi'n meddwl, fel cyllell yn torri'r amddiffyn, ond nhw'n neud i edrych yn hawdd. Ie, ni'n sôn cyn y gêm bod rhaid i'r amddiffyniad fod yn gryf yma, ond mae'n mismatches y draws y cae i gyd, fel mewnwr, os bydd ti'n gweld ffod o blaen i ti, bydd ti'n mynd amdani, ond hefyd, wrth bod nhw'n torri'r llinell fel y fi'n dweud cyn, mae rhywun ar y ysgwyddau, so mae'n hawdd, really, just rhoi'r bêl a mynd dros y whitewash. Mae'n edrych Rhys fel bod gymaint o opsiynau dyn nhw, unrhyw adeg maen nhw yn torri'r llinell. Ie, mae hwnna'n rhywbeth oedd Griff Rhys wedi bod yn siarad lot yn biti, ges i'n y ffordd i gan Griff pan ni'n wario tîm Cymru dan ddeunaw, a mae fe'n licio roi digon opsiynau i'r boes sydd yn trafod y bêl, fel bo ti'n gallu rhedeg dinan, ti'n gallu rhoi rhywun trwy bwlch neu beth bynnag, felly y cynifer o fwyaf o opsiynau ti'n gallu rhoi at pwy bynnag sydd ar y bêl, wel mae hwnna'n agor yr amddiffyn i ti dy hunan fyd, a lecyn ni weld Caerdydd yn dal ar bêl bach yn hyrach, pan maen nhw wedi cael y bêl, maen nhw'n drychu'n yn beryglus iawn, Ben Benel yn toli pas mlaen fanna'n anffodus, sgiliau gwych gan y prop Pentyn fan hyn i doli pas na ffordd llaw chwyth, felly sy'n ni ddim os wel ni lot mwy o hynny yn yr ail hanner gan Caerdydd. Ond mae'n gwirionedd ar ôl y foment yna, a be oedd e'n 12-0, Abertawe wedi domineddu meddiant tiriogaeth, ond camgymeriadau costus yn o'i rhygen Caerdydd, Natalia? Ie, yn enwedig yn y line-out, pob tro bod nhw'n cael rhyw fath o field position, a just falle yn mynd yn fallu cymleth, falle bydd y bil ddim yn mynd mewn yn syth, bod nhw'n colli'r cyfleoedd bach mae Caerdydd yn rhoi iddyn nhw. So yn wedig yn yr ail hanner nawr, os bydd nhw'n tacluso'r area fyna, pryd maen nhw yn cael yr opsiwn i fynd amdani, falle bydd nhw'n mwy llwyddiannus. Ac yn sôn am yr opsiynau sydd gyda Caerdydd, enghraifft arall o hynny oedd cais Aaron Pinches. Ie, mae'n drychu'r fel bo rhyw lawer mlaen fan hyn, Dewi Cross yn cymryd y bil. Wal o amddiffynwyr o'i flaen ond dangos y bil unwaith eto fel nath y canolwr gynne. A really mae hwnna'n gais bach yn rhy hawdd i Abertawe yn diwedd, ti'n becso braidd. Wy'n teimlo, wy'n becso braidd bydd Abertawe yn trio cwrs o'r gêm yna nawr yn mynd mewn i'r gwynt yn yr ail hanner. Dyn nhw ddim wedi cael unrhyw pwyntiau ar y bwrdd. Mae lot o diriogaeth wedi bod gyda nhw, mae lot o feddiant wedi bod gyda nhw lawr yn hanner Caerdydd. Mae un gêm arall yn digwydd heno, Glenefoy wedi croesawu Quins Caerfyrddin. A mae'r sgôr yn union yr un peth, a beth yw e fan hyn? 19-0, dyma Morgan Richards yn sgorio ail gais Glenefoy, ac wrth gwrs os mae Glenefoy yn ennill y gêm yma, fydden nhw'n mynd
yn gyfartal ar pwyntiau gyda Merthyr, ond mae angen sgorio 12 o geisiau os un nhw am neidio chi pennes i braidd yn uchelgeisiol. Ond ni yma yng nghysgod stadiwm y Principality heno ac wrth gwrs di Sadwn. Mi fydd trydydd gêm brawf Cymru yn cymryd lle yn y Stadiwm Genedlaethol yn erbyn Georgia a mae'r prif hyfforddwr Wyn Pivac wedi bod yn trafod y tîm. Josh McLeod's a player that's been really unfortunate in the past. We've wanted to use him on a couple of occasions, so this is very much third time lucky for him. He covers the back row for a start. You know, he's played in all three positions. We know a lot about him. Coached him at the Scarlets. Brings a lot of energy, very strong over the ball. And in tandem with Jack Morgan, that hopefully will be a strong part of our game on the weekend. So, look, we're looking forward to seeing him go at this level and seeing the physicality that he will bring. Dav Jenkins is a young player that we've had an eye on for quite some time now. He's doing well for the under-20s, or he's done well with the under-20s. Doing very well at Exeter. Talking to Rob Baxter, he's very happy with what he's been doing. He captained the side last week, so you know his leadership is valued there as well. And already just in camp for a very short time, he's picked everything up very quickly. And we're excited to see him go. You know, there's not many players like him in Wales, and you know he's definitely a player for the future and one that we think this is the opportunity to have a quick look at him. We need to back up the performance against Argentina, be a lot more clinical with the ball. So for us, it's a matter of starting well. Last time out, or the last two matches, we've gifted the opposition points early, so discipline early on is going to be important as well. Swnio fel oedd bach lanwyd y Wyn Pivac, felly bod hi'n teimlo'r oerni yn ogystal. Ond dyma'r tîm i chi, 6 newid o'r gêm na yn erbyn yr Ariannin. Lewis Rhys-Samit yn parhau fel cefnwr. Fel nath Wyn Pivac sôn, mae Josh McLeod yn ennill y gap cynta fel 8wr. Jack Morgan, Justin Tipperick yn ymuno â fe yn y rhengol. Dim lle yn y garfan i Alun Jones gyda Ben Carter yn cymryd lle Will Rowland sydd wedi ei anafu. A na i ddod i ti, Rhys, ar Josh McLeod. Mae'n dechrau fel 8wr, ond Wyn di gweud bod falle rhifer crysau ddim yn i boeni Gobeithio welwn ni fe o'r diwedd yn ennill i gap. Ie, fydde neis yn fydde fe, yn anffodus iawn tro diwetha gyda'r anaf gath e. Pan ddechreuais i lawr yn y Scarlets, gosh, rhyw 7 mlynedd yn ôl, erbyn hyn 8wr oedd Josh McLeod yn chwarae, a fi'n cofio siarad gyda Sam Warburton ar ôl un o'r gemau, fel gosh, mae fe'n really impressive, mae fe'n gorfforol, mae fe'n fawr, mae fe'n athletic. So ie, fi'n gobeithio geith y cyfle i ddangos yr holl doniau corfforol yna sydd gyda fe, geith y gêm dda, a bod e'n llawn heiddi cael gêm da, cyn hyd mae wedi goffod aros ar gyfer y cyfle yma. Ac yn dy safle di, mae David Jenkins i ymuno ar garfan o Garwysg. Oedd e'n gapten i Garwysg pan wythnos diwetha. Mae wedi bod yn dipyn o wythnos iddo fe. Gwr ifanc. Sori, wythnos masif. Ti'n modd i fod yn capten mor ifanc yn ymwedig yn competition fel yr Gaelig y Prem. So, ti'n modd, mae lot o bobl brofiadol o gwmpas i fe yn y garfan, hyd yn oed os mae wedi dod mewn yn hwyr. So bydd yn gallu gofyn i lot o bobl megas Alan Wyn. So bydd just rhaid y fe nawr, ti'n modd, cymryd mantais o'r cyfle, really, i mynd amdani. Challenge i ddysgu, chymod, sut maen nhw'n rhedeg y lein o fewn wythnos, ydw e? Wel, mae pob amser yn challenge i ddysgu unrhyw line-out, ond eto, mae pobl o gwmpas iddo fe yn helpu fe, oherwydd maen nhw eisiau y tîm i lwyddo, so gobeithio bydd e jyst yn mynd amdani ac yn ddangos ni beth mae'n gallu gwneud yn Crys Coch. A beth ti'n ei Rhys o Lewis Rhys-Samit fel cefnwr halfpenny ar y fanc? Ie, braf gweld i halfpenny nôl yn ffit fel ffrind. Mae'n bwysig iawn i fi bod e'n nôl yn ffit a bod e'n gallu dangos beth mae fe'n gallu gwneud ar y cael. Ran Lewis Rhys-Samit, welwn ni rhywfaint ohono fe'n dod reit ar ddechrau'r gêm wythnos diwetha, gath ei gyfle i bylchu ar ôl i'r Ariannin cico bach yn rhy hir. Gobeithio welwn ni bach mwy ohono fe yr wythnos hyn yn gwrthymosod. A mi fydd i'ch bwyntiau ar S4C i chi o'r gêm yna am hanner awr wedi 8. Ac, wel, maen nhw wedi bod yn brysur yn paratoi ar gyfer y gêm yma, ond fe ffeindio nhw amser i ffarwelio a thîm Cymru bore dimarth. Gareth Bale ar Rob Page a'r garfan i gyd yn gadael i fynd i Qatar a'r garfan yn dangos ei dymuniadau gorau. Rhys, fydden nhw falle'n ffrindiau, fydden nhw'n afod i gilydd yn dda, falle'n ffrindiau ddim ai'r Roes Bwldroed? Fydde ambell un yn nabod i gilydd. Ar y cyfan, maen nhw'n cadw'r ddoi garfan ar wahân pan mor ddoi ni'n gwaros yng ngwesty'r Fro. Felly, chi'n gweld eich gilydd o bryd i'w gilydd, ond dim yn best mates, dim yn mynd i'r bar i gael peint o un o'r boys.
am y tîm Cymru yn Caerdydd, am y tîm S4C yn Caerdydd hefyd. Fedrwch chi ddilyn Cymru yng nghwpan y byd trwy gydol y gysadleuaeth. Mae tîm Rob Page yn dechrau ei hymgyrch yn erbyn yr Unol Daleithiau nos Lun a wedyn yn herio Iran a Lloegr. Ac yn sôn am cwpan y byd, wel mae sawl cwpan y byd di fod. Ni di gweld cwpan byd menywod, cwpan byd rygbi'r gyngrair, cwpan byd criced, ond ni'n mynd i ganolbwyntio ar Seland Newydd. A sut ti'n adlewyrchu ar breg y flawn o chi mas yna, Natalia? Oedd e'n cyfle gwych i ni ddangos faint bod ni wedi datblygu dros y blwyddyn diwethaf. Ti'n modd, nothing happens overnight, so bydd yn cymryd spel bach i ni gystadlu yn erbyn tîmoedd yn megis Seland Newydd a Lloegr. Ond i ni fel tîm bod ni'n eithaf hapus, dwi'n meddwl mae llefydd i ddwella yn pob tîm. Ond fel sgwad ni wedi dod yn agosad at ei gilydd a hefyd bod ni wedi dangos ar y cae bod ni'n gallu ymdopi ar pwysau a rai adegau. Mae jyst rhaid ni dod yn fwy consistent. A ni wedi gweld chi, o ti'n sôn bod chi wedi dod yn agos fel grŵp. Mae clip bach o chi'n canu yn chwarae gitar, Tŷ Gwen Crab, Cara Hope. Mae'n ymddangos fod yr atgofion oddi ar y cae mor amlwg a reini ar y cae. Ie, yn sicr. Mae jyst yn siawns i ni, herwydd mae pawb dy gilydd, mae jyst yn siawns i ni, really, i jyst sicrhau bod pawb yn dod agosach a rwy'n gallu perfformio ar y cae. Pa mor gyflym fydd sylw nawr yn troi at Chwyr Gwlad? Falle mae misoedd nesaf, falle 2-3 mis, bydd ni jyst yn ffocysu ar clwb ac efallai, weithio ar anafiadau, os mae unrhyw fel pwyntiau ni weithio arno cyn bod ni'n dod nôl i'r garfan, ond wedyn yn syth wrth i'r blwyddyn newydd troi, sicrhau bod ni yn edrych ar Chwyr Gwlad. Cyn troi at y Chwyr Gwlad, mae rhaid bod eich chafbwynt o ran cwpan y byd. Os un yn sefyll mas neu falle bod cwpl? Na, mae un yn sefyll allan i fi. Pryd ni'n chwarae yn erbyn yr Alban, ni di ennill y gêm, dwi jyst yn cofio gweld mam, hi di teithio'r holl ffordd allan i weld fi, so nes i jyst redeg draw iddyn nhw a jyst rhoi cwtch fawr iddyn nhw. Oedd yn neis i cael nhw na. O'n nhw'na am y gysadleuaeth i gyd? Am y pool stages o'n nhw'na jyst yn ddilyn, ond oedd grŵp enfawr o bobl wedi dod allan i ddilyn ni, ac yn ymwedig o fe'n hanner ffordd o gwmpas y byd. So, ddim gret i cael y support allan na. Cer ni mewn i'r sefyll newid ar ôl i Ciro Bevan selio'r fuddugoliaeth i chi ym munudau ola'r gêm. Ni jyst yn mor falch, o'n ni jyst yn cofio sefyll ar y cae, jyst yn gwylio'r hun, setio lan ar y cic a jyst yn troi i ffwrdd yn mynd, please mynd drosodd. A wedyn wrth fi glywed y crowd mynd yn nuts, a fi'n gwybod oedd wedi mynd drosodd yn ei di ennill. So, oedd e'n ffab yn y changing rooms after, oedd pawb yn hapus bod falle ni wedi gwneud yn rili anodd ei hunain ni, ond bod ni'n hapus bod ni wedi dod i ffwrdd ar fuddugoliaeth. Wel, nôl i'r Indigo Prem a'r chwaraewyr yn cyrraedd y cae. There's English language commentary available with Natalia John and Phil Steele, ond mae Rhys Patchell nawr ar ei ffordd i ymuno ag Owen Gwynedd yn y Gymraeg. Diolch yn fawr i chi. Caerdydd ar y ffordd nôl i'r cae. David Cross yn fan gwybio lawr y canol, sy'n bod yn allweddol yn y gêm a fydd Tom Sloan yn gobeithio gall Abertawe parhau fi chwarae da, ond croesi'r leina am sgôr. Caerdydd 19, Abertawe dim wedi ar y hanner. 3 chais i Gaerdydd, David Cross a Tom Haberfield efo 2 sgôr yn y 5 munud agoriadol, ac yna Aaron Pinchit o'r trydydd spel cyn yr hanner. Ben Bennell yn maswr efo'r bel ni ddwylo. OK, time is back on then. Chwiben yn mynd. A Bennell yn codi'r gic yn uchel yn yr awyr i Gaerdydd yn y glas y dy'r Abertawe ni gwyn traddodiadol. Ac Abertawe yn gwneud chwarae i fewn i'r gwynt yn yr ail gyfnod. Use it! Yes, inside. Ac bydd ennill tiriogaeth tipyn anoddach i'r ymwelwyr wrth ni weld Harvey Nash yn codi'r gic yn gynnar. Teg at diogelwch yr ystlys. Diddorol bod wedi cicio mor gynnar. Yw'n disgwyl fydd rhai rhedeg fel oedd Caerdydd yn neud o fewn y cymala cynta nhw. Rhedeg bob dim. Dim ots o le o fewn i 2 ar 20. Cyfla cynnar Evan Daniel iddo ganfod i dargedau ac Haberfield yn danfon Pinchit lawr y canol, pasio fo Goran, Pinchit yn gry, Ciro Dail, Dewi Cross
Oedd y drws wedi agor. I think he's side by side with... Oedd y cais yn anochel. Dim ond. I'm not 100% Os y cross di cofio'r bel. Just go with the scrum. Mae'n dwylo da gan Haberfield yn reiddiol fanna, a wedyn Sloan yn gorchasar bydden ni'n dweud hwnna, so mae'n mynd tu fas i pinches sy'n golygu mae'r tackle yn lot rhy anodd, dylwn fo'n tackle ysgwyd chwith. Cryfder arbennig, a wedyn... fydd rhwystredigaeth. Wel, mae'r rhwystredigaeth yn amlwg ar ei wyneb e, a fydd yr ffordd bydd yn siomedig ar hwnna, fydden nhw'n ffordd perffaith i ddechrau'r alhanedd yma. Ie, bydd y bysau cross wedi disgwyl gwell. Mae Richards wedi dod ymlaen. Yn o'r ail rhain yn gyfer Sean Moore i Gaerdydd. Set! Nash yn bwydo. Wedi gicio eto fan hyn. Scrum wedi mynd i lawr. Scrum wedi fel bach o lanas yn y hanner y cyntaf na. Hanno Dirksen yn bwydo. Yn gorau cynorthwyo wedyn. Nash ac Abertawe tro hyn yn penderfynu'r rhedeg. Y gwynt na mae o'n gri. Allan anodd deud oddi ar y teledu yma. Banner y dyfan y cynorthwyo yn chwifian pan yn yr awyr a Caerdydd wedi'w dwy'n ei dyna. Ydy'r peryg wrth redeg o ddymder. 3-2 allan y llydan. Yn sythu. Mae Caerdydd, Haberfield newid cyfeiriad. Defnyddio Brynley Toms. Y prop wrth chwarae dim dan 4-15 Bermuda. Knock on advantage. A be a wedi cael ei rwygo, dim ymlaen oddi ar. Yno ddwylo. Ripped but knocked on. Abertawe. Yn ffodus yn nhw, dyna rhys ydy'r perygl o redag o fewn o 2-20. Yn fawn o ddewis un o defo gwynt. Na, oedd hi bach ar draws y car wrth bod ni'n gweld fan hyn, just... Pictures your side, Stu? The last scrum, mae'n ei gwaith cael ei gyd ar just colli'r bel ymlaen yn anffodus, ond ie, fel ti'n dweud yna'r peryg, bod ti bron o bod just yn rhedeg un o mas o opsiynau. Bach ar draws y car, eisiau rhywun i syffu a rhoi rhywfaint o gyfeiriad i ymosod Abertawe fan hyn. Dewi Cross mewn tu nôl, Dan Fish ar yr ystlys chwith bella yna. So fi'n tybio unwaith eto, darllen Harvey Nash fi Tom Haberfield yn neud fan hyn, a lle mae fe'n sefyll, bydd yn penderfynu, wel, os gawn ni sgwrm. Your break foot has gone second time. Chwi dychmygu rhyw dacteg anarferol. Y symudiadau i gyd. Ond pam sa Fish yn allan yr asgell chwith, achos ti'n farfar arferol, sy'n cael boes cyflym allan y llydan, ydyn nhw'n cael rhyw 1-1 yn dynach i fewn. Ie, dyna'n un fydden nhw wedi wneud, fydden ni'n tybio, cael Dewi Cross a gadael Dan Fish just ar yr ystlys, a os yw'n gallu denu yr amddiffyn o'r ola, wel, mae'n bas rhwydd, ond os yw'r amddiffyn o'r ola aros mas i farc i Dan Fish, wel, digon o le i Dewi Cross wneud i waith. O Dan Fish. Dal yn ifanc, yn gymharol ifanc 32 mlwydd oed. Môl. Dros 100 y gema i'r rhanbarth. Okay, it's inside the 5, Im Cam is inside the 5. Dwi'n cofio am ddeiol un wythnos ac yn ôl y chwarae wythnos wedyn yn dweud oherwydd haneriadau i Gaerdydd, ond mae wedi bod yn was ffyddlon dros y 2 mlynedd dwytha ar y lefel yma i y clwb. Cross. A mae chi gan gymeriad gan yr asgellwr yn yr ail gyfnod yma. Abertawe efo cael ei wrth ymosod. Torri nôl. Tu fewn yma. Jenkins di oed i mewn. Ball is available. Y bel ar gael. Harvey Nash i mewn o'r goro. Rycio. Hanno Dirksen. Yn defnyddio Sam Martin. Sydd yn fenthyg o Gastell Nedd. Dirksen fel mewn o'r unwaith eto. Y blaenwyr. Yn cario. Nash nôl ar ei draed. Yn newid cyfeiriad. Dai Francis. Mwys o'n disgwyl na ddo. Rhyw sowdwr i fymryn cyn. Gallu gyrru ymlaen. Allan y llydan. Bowden. Gwthio'r cyntaf i ffwrdd. Goodchild yn trio rhwygo'r bel. Caerdydd yn cystadlu. Ac yn ennill y frwydr ar y llawr. Time off. OK, we've got a TMO referral. Ond wastad yn drychyd ar dro'r flan fan y Caerdydd. So Greg, I've got a penalty for 6. Alex Mann a ddwyn y bel. Dropped in on the ball. Oh, ac yn cael y cymeradwyaeth. Ben Penel. Gic arbennig o ddast. Ia, oedd o reit yn y gornel, ond dyfanwr cynorthwyol. High tackle, 3 blue on 6 white on halfway line. So it's a high tackle from 3 blue. Fel cymhariaeth ar ddiwedd y hanner cyntaf, beth yw'r gwahaniaeth? Mae yna wahaniaeth, dwi'n fymryd, ond... Nothing more than a penalty. Ie, falle uchder y chwaraewr sy'n cael ei daclo, falle.
Tom, let me explain. Let me explain. Yeah, so there's a high tackle coming from the TMO against 3 blue on the halfway line. Mae'r dacl nichel ydi. Yeah, in terms of the penalties. Thank you. Bang on the halfway line, Greg. Next job. Yeah, y dacl yn uchel 2 metres to the gan right Scott of Andrews. that halfway mark, which is on halfway. Where I am now, yeah. Yeah, 2 metres. Kick gosp. And a metre to the Cardiff half. And a metre inside the Cardiff half. Go the other way back towards the other touchline. No. Back to the other touchline. And then into the Cardiff half. Okay. Byddai'n gwrando ar y dyfarnwr teledu fan hyn. A mae'n edrych i Dewi Phillips dawnsio bron iawn ar y llinell hanner na i fynd i ffordd a ffordd arall. Ond ffeindio'r marc yn y diwedd. Wel, ond y peth, i fod yn onest, dwi'n maswr byth yn kick-off y marc. Mae wastad yn trio 2 metr neu 2, felly dyna i lot o waniaeth yn pen draw. Ond tafiad i Abertawe di ar ochr dde o fewn hanner Caerdydd. Tafiad yn gywir. Oedd hi ar y top, dyma nhw'n dod, defnyddio'r blaenwyr, defnyddio'r Charlie Davies. Oedd yn gorau troi rhyw hanner i gagafod y bel, allan atal llif i rediad o. Dirksen dangos mynd. Coesi yng nghanol cae. Ac Abertawe. It's not even marginal. Obstruction, not even marginal. Ngelynion i hynna'n ar y brydiad ydyn. Taken out. Ie, mae fe'n eitha amlwg hwn fan hyn yn diwedd. Benel gadi'r tir agored. A mae hwnna di llithro ddi ar ochr i droed. Di mynd dros y llinell farw. Oedd y syniad yn iawn gan Benel di gweld y gwaglen llygadur yslis bella. Ie, ac os oes rhywun yn galw am y bil, mae rhaid ti fynd gyda'r galwad. Wastad yn rwystredig. I take a scrum, yeah. Pan mae pobl yn... I take you want the scrum gweld Dewi Cross wedi galw am y bil yna. Ie, allan ni... Ti'n gweld, falle cwestiynu y sgil, ond os yw'r galwad yn dod fel wy'n dweud, fi pobl yn siomedig tas fydd yr ffordd wastad yn cael pop ar y chwaraewr sydd ddim yn mynd gyda'r galwad yn hytrach y penderfyniad i fynd falle'r cywirdeb. A hefyd 19 pwynt o fantais. Mae'n siŵr bod y cyfle yna i fentro ac i brofi ac i wthio dy hun, achos ti'n mewn rheolaeth o sgorbwrdd yn dwys. Oed am, a rili mae dyn nhw'n rheolaeth o'r gêm yn dos, faint o waith caled mae Abertawe wneud, dyn nhw'n rili mynd rhyw lawer o lan y cae nhw. Na, ond maen nhw'n taro ar y drws na. Tro ar ôl tro, ond ddim wedi cael unrhyw wobr am ei hymdrechion. Nôl tuag at y chwith nhw'n dod. Caerdydd di dŵn y bel ar y tir. Dyma lle ma'n di bod yn gry. Alex Mann. Neu honna allan ar ei ffen. A dwi'n siŵr geith o ro am y gic yna. Dyma angen y gwaith. I flaen asgellwr, mae yna ddynion tu allan iddo fo. Ie. Ti'n eisiau bod yn prifeniad, ond mae fe'n grwt ifanc hefyd. Ond oedd gweddill i chwaraewyr yn eitha feirniadol o'r penderfyniad hynny. Ti'n gallu gweld mae'n wedi trio wneud, ond mae digon o wagteb nôl yna, mae digon o wagle. 50-22, mae'n ffordd hawdd i Caerdydd cael ei hunan lan y ca, cael y bil nôl. Thank you. Yna gais arall wedi bod ynglyn ebwy Ryan Davies. Wedi sgorio nhw i ddangos y cais i chi mewn ychydig. Wrth i weld Abertawe yn cael cyfle arall i ymosod o fewn hanner y pen campwyr. Hanno Dirksen eto fy'r bel i ddwylo fo. Pinches yn ei lyncu fo i fyny yn yr amddiffyn. Ac yn gwthio Abertawe yn ôl. Ac yn elfen gorfforol yma Abertawe wedi golli. Be careful, 23. Y bel yna unwaith eto. Garan Williams dwylo slick efo'r bas nôl tu fewn gan y bachwr. There you go, please. Abertawe dal i ddyfal barhau. Ddim yn gallu bylchu. Nôl y llydan, nôl i'r dde. Caerdydd yn allan yn niferoedd yn gywir. Mae'n edrych yn gyfforddus yn dyn nhw Caerdydd yn amddiffyn. Drwm yn seithi allan o'r lein ydym. Nhw'n sy'n cadw'r tir, cadw'r y linell y fewn cyffyrddiad i'w gilydd. Drefnus tu hwnt. A dacl dyn i fewn cyflau. Thomas i ddwy'n hi ar y tir y bosib. Nash ar i ben ôl. Ond ôl i fyny, Garan Williams y fel y maswr yn ffigio. A bod Chris rhif 10 ar ei gefno. Ond mae Abertawe yn cadw'r bel.
bod nhw'n ennill gormod o dir, dal o gwmpas y llech 10 ma nhw. Tackle now! Francis yn troelli'r y llawr i gynnig y bel. Allan y llydan, Ben Bynel yn teithi fyny i lyncu'r tir, i lyncu'r gofod. Y fawr o ddewis gan Abertawe'r gic drwad, ond Fish. Y gic drwad yn gwybod fyna waglen ag yma Abertawe yn ymosod. Lot o waith caled fanna gan Abertawe a yn anffodus yn falle'n sefyn hun yn lan y cag yn mynd lycio nhw. Mae Caerdydd yn drychir yn gyfforddus iawn yn amddiffynol yn dyn nhw. Mae'n anodd iawn, os ti'n colli linell fantas i wneud unrhyw beth yn ymosodol yn anffodus i Abertawe, dyn nhw just methu cadw'r linell fantas yna. Môl. Sgarfau symudol i Caerdydd. OK, he's through the line of touch. One out. 3 chais wedi bod i'r cysa glas y dîm. Maen nhw eisiau'r pedwerydd wrth gwrs. Evan Daniels yn troelli oddi ar gefn y Scarlett y bachgen o Rondda. Pedair ar 15 oed yn unig y bachwr, yr eilydd y farchwr. Y cic drwad gan Pinches. Tasgu fyny i'r awyr. Tackle now, tackle! A good child oedd gyda'r gic. Dilyn o'i fyny. Not yet, no. Y naill di fel llall rili cymryd rheolaeth o'r ail hanner. Mae Abertawe fel y cynta yn cael y meddiant, ond yn creu fawr o ddim. Ond cyfle wrth ymosod eto i Caerdydd. Hyd allan i Bil yn dadlwytho unwaith eto i bas i Ben Bynel. Os yna ail yn fficio, Bynel yn torri tu fewn. A dyna ni mynd, a dyna ni'r pwynt bonus wedi dod. Joe Williams. OK. Neu Bil ddod ni ddeud. Time off. Sydd wedi sgorio. Am yr ail dro. Mae Caerdydd wedi croesi efo pedwerydd. Ond am yr ail dro, mae Dewi Phillips eisiau golwg i weld bos i'n ddilys. Prior to the try, OK? By Cardiff? By Cardiff. OK. Is it a formal? Mae yna drosedd. Yes. Ail edrych arno fo. Enghraifft o fan eich i fel yn y hanner cyntaf, mae Caerdydd unrhyw gyfle maen nhw wedi gymryd o. Maen nhw mor glinigol defnyddio'r bel. Dorf yn dangos i anfodlonrwydd. Gydych chi'n edrych ar hwn eto. Y bel yn cael ei droi drosod. Ai hwnna di'r trosedd. Gormod yma yna, gwyth? Looking for Greg. OK, so we got the drive. O, ben i si edrych ar hwnna. Denk si edrych ar beth anghywir. It's ready for you. On the actions, I'm not sure on the Cardiff player, but the actions on the Swansea hooker. OK. Pwy ni'n wylio fan hyn? Fan hyn, fan. O. Dwi'n yn siŵr fan as yw... So we're looking at... Fan hyn. 17. Braich yn uchel, di o de? Yeah, on the left here. Yeah, that's right. Can you see him? I haven't got a number yet. We're still looking on a number. Hwna'n eitha amlwg i fi. It's 19, I believe it is. Sym eisiau bod e'n mynd mor uchel â hwn. Os e? Na, gwrs. Dim o gwbl. Mae'n trio, mae'n edrych yn trio dal ymlaen i'r person i'w flaen o, ond yr un pryd, rwy'n swadan iddo fo. Mae'n gwybod beth mae'n neud, ydy, wrth i'n fawr ychylenni. Mae'n gwybod y Sais yn cael hwn bach o cheap shot, really, fydde fe. A fwy ymdrech codi fraich mor ychylenni na mynd o gwmpas i wast. The foul play framework. So we've definitely got head contact here, yeah. Completely different to the last incident. For me, he's come from some distance. And we do have a swinging arm. So we've got head contact. We've got foul play. He's a high level of danger in that. I'm not seeing any indication whatsoever there. Wel, o rai o flynyddoedd ynys. O rai o flynyddoedd. So there's no mitigation. So dechrau gadw'n coch, mae'na head contact, mae'na force. Have a look at the speed of the maul, right? So the maul is going and he's lifted his arm up, yes? Okay, so are we saying, so are you telling me you believe it's gone chest then up rather than direct to the head? Is that what you're saying? Edrych am mitigating circumstances yma, os a reswm i ddod fo'i lawr o goch i melyn. Let's get this right, boys. Yn fy marn i, na, goes, chos mae'n fwriadol di mynd i fyny a symud i fraich o teg as pen.
I'm not seeing any mitigation there, Greg. Garen Williams, of course. He's come from some distance. For me, can you freeze it on the point of contact? Maen nhw'n craffu hwn yn fanwl, dydyn. His neck is jarred back, and it's a swinging arm. Ti o befacwa. Yeah, that to me is direct to the neck. It's a swinging arm. He's clearly. Yeah. Yeah, that. Do you want it real time again to finish? Yeah, just play one more time in real time and then. Dyfarnwr sy'n gweld yn ei gryfder cywir. Am hyn mor bwysig, os sylwi fel awr, edrych ar amlwg, ond allan ddim yn gywir chwaith. Ddim yn grychu lot gwell. Na, ddim yn edrych yn well. Mae o, ddim yn gos di meddwl ar ôl y cyffyrddiad ddigwydd. Mae tynnu fraich o hwn allan i sylwi bod o'n mynd yn anghywir. Ond mae'r rhy hwyr efo hynny, dydi? Mae'r rhy hwyr. Ie, mae'n edrych rhyw fel sef wedi cael ei ddal gyda'i law yn y cookie jar. Let's just go through the facts once more, boys, okay? We've got head contact, it's direct head contact. There's definite foul play. It's a high level of danger. He's come from a distance. It's dynamic. It's not passive, and there's no mitigation there because it's highly reckless. So it's a red card. Yep. Can you get me number? No, that's clear, Dan. No, there's no discussion. Yes. 19 blue. 19 blue. Okay. 19 oedd o ddim 17. 19 blue. James Richards. 19 blue, please. Sy'n wedi cael ei alw ar draws. 19. Caerdydd coch i'r eilydd o ail reng. Mark is here. Dwi'n diolch yn siŵr iawn beth sy'n digwydd eich o gwmpas ydy? Na, wy'n siŵr bod ni wedi cael person cywir fan hyn. 19, yeah. I've got the right player, yes, Greg? Na, wy'n credu mae'n 17 ydi. Yeah, red card. Off you go, please. Ie, yn i'n 17, oedd y moustache gyda fo. Yna'r giveaway dim ond. Dwi'n meddwl bod nhw yn gywir. Bod nhw yn gywir. Greg, are we on the right spot? Okay. Drwch chi, anodd gweld y rhif ar y crys. Between a 10 and a 15 and a half mark, yeah. Felly... O ia, mae lifters mlaen fe i goes e. James Richards, i derfyn Caerdydd coch. Felly sgwni be mae Steve Law yn mynd i fod yn meddwl hynny fydd o'n... Dwi'n siŵr yn anfodlon yn meddwl bod ei dîm am o'r llwyr reolaeth. Mae wedi bod lawr 14-1 yn gynharach yn y gêm yn Ethan Hunt yn derbyn Caerdydd Melyn, ond nhw lawr 14-1 am weddill y gêm efo James Richards wedi derbyn Caerdydd coch. Wel, ti'n rhyw feddwl falle fan hyn sgan Messi symudol trio neud y pwysau yna yn y blaenwyr dal i ffwrdd, achos yn reiddiol mae'r gwaith adeiladol yn y blaenwyr wedi bod yn eitha cryf o'r safle gosod gan Abertawe. Gyda blaen, Caerdydd yn cystadlu, mae'n dod nôl tuag at Nash, tuag at Popham, y symudiad defnyddio'r rhedwyr mowr, ond i Charlie Davies. Wedyn fawr o niwed i amddiffyn Caerdydd yr ymdrechion. Newid cyfeiriad, man y ddyniad, so gallu nhw'n llydan y gyflym. Caerdydd yn rhithro i fyny. Caerdydd eto off y lein y gyflym yn torri'r opsiynau allan y llydan. Ceir gic gan Popham lawr y cae. A rhedeg allan y syniadau. Yeah, if you can get them on for me. Ydyn braidd, Caerdydd yn neud yn dda iawn fan hyn, gyflym iawn i addasu at y sefyllfa sy'n o'i blaen nhw. Hynny yw bod nhw un dyn yn bryn yn y linell flan yn anamddiffynol. Neb rili'n cystadlu'n o'r model yn ardal y ryc os nhw'n teimlo bod dim byd yna. Reit, dyma chi cais Glyn Ebwy, y 5 o'r noson i'r tîm cartra. Lawr yr ochr chwith a Ryan Davies yn neud y cyfan o'r 2-20 drosodd yn y golwg chwith a Glyn Ebwy ar y blaen o 38 i 7 yn mynd Cwins Caerfyrddin. Dyna'r 5 o'r noson yn dod i Ryan Davies. Pwynt bonus yn y bag. A Glyn Ebwy yn edrych i symud i fyny'r tabl tan bod Cwins Caerfyrddin dal ymysg y gwylodion. Thomas. Taken back. Stay. Brynel. Y gic i lawr canol cae. Gareth Rhys oedd i tannu. So gyfla i fentro fan hyn. I godi pen, i edrych am wagle, edrych am y bwlch. Y dadlwythiad tu ôl i'r cefn. A bron iawn. I honna gyrraedd dwylo. Matthew Jenkins. No, it's been touched. Ac wedi cyrraedd yr asgellwr. A Caerdydd ddim yn trwbl.
Ie, edrych unwaith eto, dangos y bil fan hyn. Trio twyllo ran ddeffynwyr. O, ma' hwnna'n agos yn diwe. Ond dacl wan yn gan gwchad y ddwylo i gyd lle sy'n mynd i fewn o fe ysgwyd. More inside. Double skin. Cangymeriad. At the back, yep. Double skin in. Croesi y codwyr. Yn atal am ddiffyn Caerdydd a cyrraedd y bel yn gyfreithlon. Dim yn teimlo fel sy'n naill un neu'r llall really wedi gafel yn y gêm yma ac yn gwneud rhywbeth ohoni. Caerdydd wedi bod yn gywir ar y degau ac felly 19 pwynt ar y blaen heiddiannol a wedyn yn fler ar y degau eraill a'n anffodus Abertawe yn really wedi gallu cael hunan ar y drod flan rhyw lawer. Ond os rhywbeth o... So mae'n hawdd beirniadu Caerdydd lle bod disgwyliadau ni mor uchel ohonyn nhw. Ond maen nhw wedi bod yn fratiog ac yn fler yn amlach na maen nhw wedi bod yn gywir. Ie, mae hwnna'n dig. A wy'n credu, dwi'n hwnna... Mae'r boes yma mas ar y cam, maen nhw'n trio i gore. Dwi'n achos bod nhw'n trio bod yn fler, mae'n just... Bron yn bod trwy syddigaeth yn gallu gwneud hynny i rywun. A gallai ar un i dal i fydd glodi Abertawe o'r fodi nhw bod yn fler. Ond dyma ni Caerdydd yn dod. Mae'r pwynt bonus dal yn darget wedi cael ei gwrthod. Rhaid gael hynny dwywaith oherwydd y dyfarnwr teledu. Ond mae'r sgarmes ymudol yn chwalu am ddiffyn Caer Abertawe. 5 metr yn bryn. Abertawe yn un y ddau. Hatal un y diwad. Sam Martin oedd ar y llawr yn un iwsans o hun o'r ffordd. Y crysau glas yn dod. Mae'n le i'r chwyth. Benel yn sgrechian amdani. Dros y top yn hepgor dan Fish. A'r basa ymlaen unwaith eto. Oedd angen y basi yn o bosib. It's forward there. We've got a penalty here for offside or... Yeah, or back over there. Dwi'n meddwl mai yn erbyn Sam Martin ar y tir o ddim yn rôl i ffwrdd. First time of the area. Dan Fish yn pledio am Caerdydd Melin gan y dyfarnwr fanna. Where we are here, okay? Dewi ffynnus y chwythyn. Ben, back here. Ie, dyma'r penderfyniad cywir gan Caerdydd. Sim eisiau nhw cymryd 3 pwynt erbyn hyn. Okay, we got 2 injuries here. Y pwynt bonus maen nhw ar ei holi erbyn hyn. Ie, ac erbyn lawr 14, mae rhywun aman gryf fydd Abertawe gallu sgorio 4 efo faint 25 munud y weddill o'r Ornest. Wrth gwrs, Caerdydd sy'n penderfynu sawl prif sy'n y lain yma, felly dwi'n Abertawe methu wneud i'r dyn ychwanegol, hynny gyfri. O symudiad i'r tu blaen, edrych am Evan Daniel. Seven's moved, back feet. Lle oedd ysgarmes i gweithio mor dda yn gynharach mewn gwrthod a mynd bach slei yn y tu blaen. Caerdydd Metin yn brein, mae'n gweithio'n galad rwan. Ar ei cholli hi. Ond yn heiddio hwnna. Dewis dwl. Ond mae Harvey Nash yn tyrchu efo bel. Y reiti i Popem. Dirksen. Dan. Cysgod pys di hynny. Mae'n synhwyrol allan gic oedd yn fwy o synhwyrol. Na gymaint o bwysau arnyn nhw. Dwi'n siŵr fydd hi'n heri Abertawe i atal Caerdydd a gael y pwynt bonus. Na hefyd cofiwch. Stay back, boys. Stay where you are, okay? Nash. Edrych am ddiogelwch yr yslys. O'n gic arbennig. I feddwl i ma fe ar y car. Meddwl pan mor bell yw e o'r yslys fanna. Wy'n mynd deall pam nath Caerdydd fe'n i wario rhyw symudiad bach lawr ar flan y lain. Pan oedd ydy sgarm yn symunol nath symud mor rhwydd ar un diwethaf yna. Llyncu 20 metr heb fawr ymdrech i weld. Ond sgwri hi wan os fydd y sgarm yn symudol yn gallu mynd ôl i nell o 2 ar 20. Ni'n tybio allan. Dwi'n ni ddysgu o'i gwersi nhw am mynd nôl i'r cyfderau. Wrth i ni weld Ellis Thomas yn gadael y cae. Mae sgarm yn symudol mor anodd i'w atal. 5 metr mas. Mae hi'n o'r anoddach a atal. Môl. A dyma ni'n mynd wan. Sgarm yn symudol. Nôl i'r cryfderau. Ac eto sbiwch sydd yn ein ag yn harach sydd wedi sgorio. 10 metr wedi ennill. A'r patrwm y sgarmes dal yn grin. Mynd un ffordd. Abertawe'n colli am ddiffynwyr. 7 metr yn brein y cysg gosb. Yn dod Evan Daniels felly'n torri yn rhydd. Lle o fantais gael ei chwarae. Benel. Pinches. Am yn ôl. Chwarae mynd yn ei lain.
Keep a mark, Stew. Cross. Fish yn trio i thapu allan o'r gyfle mae phosib. Bil yn cael ei hyrddio nôl. Ei dal y fyw yna i Gaerdydd. Still advantage, okay. Fantais dal yn cael ei chwarae. Cross yn dod ar rongl dyn. Oddi Arius. No. I Asgell. A hwnna ddynion di rif yn un. Drwy'r dwylo sy'n mynd. Yn edrych efo bas wirthiol hir na eto. Mae Caerdydd yn ôl lle y sgarmes symudol di cychwyn. Di cross eto yn cynnig hi fel rhedwr. Okay, time off. Okay. Who's your new captain now? Gormod o gicio cosp gan Abertawe erbyn hyn. Caleb. Okay. So exactly the same as Cardiff. There's a cluster of penalties now in this area. I need you to have a word with the team. Otherwise, it leaves you with no options, okay? Number 5, side entry at the mall, it was. Here. Yeah, back here, Ben. Sam Martin. Number 5. Yr un sydd wedi rhoi'r cic os i ffwrdd. Gyrwch y lein ma nawr. Sgwrs sydd o rondo di peth. Os o'n gyrru hon ac yn gywir yn dal i, mae rhywun yn teimlo bod cais yn anochel ynddi. I'r canol. Y weithred gyntaf yn gywir. Y bel wedi osod ar blat i Evan Daniel. Cadw hwn yn glos. Cadw hwn yn dyn. A fydd y pwynt bonus yn dilyn. A dyna ni, Evan Daniel di croesi. Mor syml. A hynny. Pwynt bonus i Gaerdydd. Ar ôl awr o chwarae yma ar barc yr arfa. Ac Evan Daniel yn cymryddio gwaith calad i gyd blaenwyr. Oedd yn hawdd yn pen draw yn dod. Gaethon nhw hynny wedi setio yn grif. Y coes yn dechrau symud a fel wedys ti gynnau yn anochel braidd. Unwaith bod hi'n symud, bod Evan Daniel yn mynd i blymio dros y lein. Let's keep switched on you boys, okay? Ie, tydi Abertawe heb di gallu ymdopi efo'r sgarmes symudol na. Gormod y bŵer yn 7 blaen erbyn hyn. Caerdydd wrth gwrs efo James Richards. Yr ail reng oddi ar y cae. Sydd yn neud ti ofyn y cwestiwn, os yw rhywbeth yn gweithio mor dda, pan maen nhw wedi trio wneud rhywbeth hollol wahanol 5 metr mas o'r un ysgais o'r blaen? Mae rhy hawdd. Ie, falle. Mae mor hawdd i ni drio rhywbeth arall. Mae'n gywir gan Ben Benel. Caerdydd i fyny i 26 pwynt. I ddim Abertawe. Dyna ni'r sgoriwr. Ail gais o'r tymor. Yeah, I think it is, eh? Gymryd 19 ydi? Well. Na. 19 to go, it is. Fi'n credu wneud Morgan Allen neu lot o waniaeth yn un i Gaerdydd. Mae fe'n gario'r cryf Corbel yn dod ato fe, please dal y bil. Ond mae'n eich roed rhywfaint o ffocws a ffwlcrwm i'r ymosodiadau i ddim Caerdydd. A dyna Morgan Allen ar i ora. Fel tarw i ennill 40-50 metr. Caerdydd ar y troi flaen. Ben Benel. Dwylo. Cywirdeb. Di hwnna'n cael daro ymlaen? Neu di hwnna di cael ei daro nôl? Anna gweld fan hyn beth digwyddodd o fanna. Ond eto, pa mor syml ydy'r gêm os di rhywun ar y droed flaen yn de. Ac Morgan Allen, dyna mae o'n gallu neud. Say again. Ie, lot o brofiad rhanbarthol gan y gŵr yma, gyda'r gweilch, gyda'r sgalet. White 10, Liam, substitution. 20 metr dros y linell fantas fanna. Game cymaint yn haws i'r olwyr. Let's get him on then. Ie, ni siarad efo aelodau'r tîm y fforddi cyn hon. Morgan Allen fi chwarae'r 80 munud yn y tair gêm ddwytha, felly cyfle i gylchdroi rhai o'r chwaraewyr, rhai cyfle i foes ifanc fel Ellis Thomas, y bachgan o Bortywyn o wreiddiol. Push you inside the 15 for me now, okay? Yeah, thank you. Dyna mor dda mae'n Gaerdydd, mae gymaint o ddymder yn y garfan, mae'n gallu cadw cnewyllun o foes profiadol ar y cae a rhoi cyfle i foes ifanc i ddatblygu o gwmpas eini, wedi'n restio mellyn arall o dod â lleill i fewn. That's right. Ie, dyna... Nah, he's caught it there. Dyna'r peth bwysig. I'm considering the wind. I'm giving it... Mae Lauren efo bach o gwmni ar yr yslis, felly ni lawr i weld pwy sgyn ni. I'd edrych i hwnna. Diolch o wain o'r fforddwr am ddiffyn Abertawe, Ben Lewis. Tro cyntaf ni siarad gyda un o'r fforddwr Abertawe heno. Be yw'r asesiad, Ben, o'r perfformiad mor belled? Mae boys yn gweithio'n galed, ond yn anffodus mae wedi mynd ffordd ni heno. Yn anffodus ni wedi chwarae
gormod yn y canol cae, yn anffodus yn hanner cyntaf o'n i heb di troi y pwysau mewn i pwyntau. Na beth rhaid ti'n neud rwy'n chwarae Caerdydd sydd top of the table a mae'n just galed iawn, nhw'n dda iawn. Pa mor ystredig oedd e mewn i'r egol yn waglaw a ti newid bod ar y cae nawr yn siarad i'r bechgyn, beth yw'r neges 10 munud ar y cloc? Wel, neges nawr i gael rhyw fath o balchder mas o'r gêm hyn. Ni'n goffo cael cais neu just troi y pwysau, y gwaith caled mae'r boys yn neud. Nhw yn gweithio'n galed, ond yn ffodus na'r ardal anghywir. Just y pas olaf neu y dewis olaf, y decision making, rhaid i gwella fe, ond gobeithio bod ni'n cael rhyw pwyntio ar y fwrdd. Ben, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Mae Abertawe yn heiddi rhywbeth am yr holl ymdrech. Yn wedi o'r hanner cyntaf na, mae nhw'n weld yn rhedeg allan o stem ar hyn o bryd, fydd yna ddyn o fantais yn y pac. Caerdydd yn defnyddio ei grym, ei profiad. Fe rhoi hynna'n yn y gorau yn y etog. Bydd nhw'n wedi ail-greu cais Evan Daniels yn fan hyn. A dyn nhw'n dod yn heidio yn hollti. Mae Evan Daniels yn mynd i hun y tro yma. Mae'n cyrraedd y lein. Time off. Mae'n cyrraedd y lein. Ydy oedd i tirio fydd y cwestiwn i'r dyfarnwr cynorthwyol. Ellen am llawer o ddewis. We'll check the angle. My on-field decision here is a try. I've got round in, but can you just check that he hasn't double placed it, so it is a momentum try? We'll check it. Give us a minute. Thank you. Felly dwi'n gywir i ddeud fan hyn, but on-field decision is a try. Dwi'n meddwl bod hon yn gais, ond sy'n gwirio bod ydi... On-field decision is a try, but we're just checking whether it's double movement. Mae'n neud yn wych i aros i'r draed cyhyd. So it'll be a goal line dropout if it's... Mae'n dweud, am dau symudiad yn fanna. Na, wy'n cytuno dy ti, wy'n credu bod yn. Fel cyrraedd y lein, dydi. Mae'n neud yn wych aros i'r draed. What's your language? Mae'n gais. Yndi? Wel, nawr os wedi dweud bod hi'n gais tan bod dim tystiolaeth, bod hi'n double movement. I mi wedi cyrraedd. I'm happy that that's a try, Dewi. Yep. A mae'r cais wedi rhoi ail cais y dydd i Evan Daniels. Pumed cais Caerdydd. Can you just double check on the Evan Daniels. Yn ddyn anodd i'w stopio dydi o 5 metr allan o'r lein. Nath e dda iawn fanna i gadw i goes ei symud, byddai'n rhwydd i just derbyn y dacl. Unwaith eto, sgarmes i mudol Caerdydd yn neud y difrod. Evan Daniel, cymaint o weithiau ti'n gweld bachwyr yn mynd o gefn y lein y sgarmes i mudol ar yr adeg anghywir. Fyna fe'n penderfynu oedd y bwlch o'i flanau, oedd y sgarmes i mudol yn y rafi, dyna'r adeg cywir i fynd. A unwaith ti'n mynd, mae rhaid i sgori cais. A da iawn Evan Daniel. Dwi'n elfen ei gician o dda o'r noson. Yn gywir, efo un arall. A Caerdydd yn ychwanegu i'w cyfanswm. Caerdydd 33. Abertawe dim. Evan Daniel efo 2 gais. Mae'n ddigon amser i bachwr gael ei hat-trick hefyd. Chwarter awr yn weddill. Dan Fish i'n brechion o. Wedi wneud am y noson. Caerdydd efo'r meddiant unwaith eto. Release now, no hands! Release! Yn ymosod o ddyfnder. Yn ei ddefnyddio'r gwynt Benel yn ffigio dan bwysa. 3 blaenwr o'i flaen, a felly'n newid cyfeiriad. Edrych ar yr ochr dywyll. Tackle now! I gadarnhau Jacob Lloyd sydd ymlaen am Dan Fish. Efacwa ydi hwn. Cyn brop dan tîm Danigian Cymru yn wreiddiol o Westminster yn Llundain. Gic yn uchel gan Williams. Abertawe rwan ta. Beth sy'n rôl yn y tanc. Basir allan ma' 'na le yn Llydan. Jenkins
cael ei wthio tuag at yr yslis, nath i gorau dadlwytho, dan bwysa. Caerdydd yn cystadlu. No. Yep. Jenkins ar ei draed unwaith eto nôl. Yng nghalon y chwarae. Mae'n ddiffyn Caerdydd eto yn gry. Yn rhoi unrhyw fwlch i Abertawe. Yeah, good. No, don't pin him in. Alex Mann nôl i'r draed. Na fydd y Bale yn dod i'w gyfeiriad o. Mann wedi derbyn i'w ergyd i'w goes. Dioddau i'w fymryn ar y llawr. Torri nôl tu fewn. Conor Tantum. Caerdydd i dwy'n y Bale. Y kick-off i ddod, a bob penderfyniad i weld yn o blaid Caerdydd erbyn hyn. Ie, mae'n teimlo fel sy'n momentum wedi swingo yn llwyr o'i plaid nhw yn dywe. Prem rwy'n i gweld Abertawe yn hanner Caerdydd, y hanner yma. Gydewch chi weld y tabl fel mae'n sefyll yn yr Indigo Prem. Caerdydd yn amlwg yn barhau'r fig y tabl, yn ymestyn y bwlch na i 6 pwynt o Aberafan. Wrth gwrs, y 4 ucha sy'n mynd drwad i'r rowndiau terfynol. Y Caerdydd yn hoelio hunan i'r brig, a pwy sy'n gallu cadw hefyd nhw fydd y cwestiwn fel mae'r tymor yn datblygu y bosib. 8 allan o 8 yn y gyngrair fydd i ar ddiwedd hon, 12 yn olynol, heb golliaeth mis Mawrth 2022. A chi'n cymryd y pan. Let's go then, Cardiff! Yn hanach yn y flwyddyn. Y giro nhw. Merthyr. 9 allan o 9 tymor hwn. Tafedd y gywir lladr. Codi gan y blaenwyr ddim y gorau. Yr amseru ddim yn berffaith. Dod i fewn yr ochr ma. Sam Martin. Ddim y trosedd cyntaf gan yr ail reng. Sgwn i ysfydd o'n. Llygadu 10 munud yn y call cosp. 5 white. Ie, gormod drosedda gan yr ail reng. Mae wedi bod yn ymdrechu. Neu di orau glas, ond Sam Martin ar fenthyg o Gastell Nedd. Yn cychwyn i gêm gynta i Abertawe. Darganfod ei hun. Yn eistedd ar y fainc am y 10 munud nesaf. A mae'r dyfarnwr wedi bod yn gyson yn dod. Nath roed un rhybydd i Gaerdydd yn hanner cyntaf. Ddaeth Caerdydd Melyn wedi hynny. Mae wedi roed un rhybydd i Abertawe yn yr ail hanner. Mae Caerdydd Melyn wedi dod oddi ar hynny. Ti'n becs o braidd gyda 10 munud i fynd nawr, 12 munud i fynd. Allydd y sgôr yma rili chwythu mas o plaid Caerdydd. Abertawe lawr 14-10 fel mae Caerdydd. O, a'r tafod yna ddim mynd yn hollol o chwith. Am 20 nesaf di am ddod hat-trick i Evan Daniel, ond ddim am rwan. Lloyd yn llygadu'r gorel chwith. Nadlamu bol ffordd. Ceithar ymlaen. Do wir. I'r ystydigaeth. Gareth Rhys, dim ond ddeia. Fit Morgan? Maen nhw mor anodd ydy. Mor anodd. Mae Bale na mor lletwydd. Mae fe'n gwybod, dwi ddim yn trio dadle chwaith. Mae fe'n gwybod ar un eiliad fach fan o'n i'n meddwl cael do bantau, ond llygad Dewi Phillips yn siarp. Oes angen sôn beth sy'n cychwyn wythnos nesaf. Cwpan pêl-droed y byd. Cymru yn chwarae yr Unol Daleithiau nos lun, y cyfan i weld yma ar S4C. Y darllediad yn fyw am 6 o'r gloch. Ac yna Iran a Lloegr, y 2 gêm arall yn y grŵp. Set! Steady! Keep it up, cyfan yma keep it up! ar y sianel cenedlaethol. Ond Caerdydd ar nos Iau yn y brifddinas yn edrych i sgorio fwy o bwyntiau. Cross, y cam, y cyflymder, y cais. Un arall i Dewi Cross am y tymor i ail o. Os o'n i'n gallu cael gafal ar y bel yn y hanner, yn ei ddechrau'r hanner cyntaf, os o'n i'n cael hat-trick. Ond mae wedi cael ei ail a'i ddegfed am y tymor. Peiriant ceisia i ogiau Caerdydd. Ie, ond y gwaith ar y tu fewn, Harrison James yn dal y bel yn dda iawn. A just gwiliwch ar y pinches fan hyn, y rong mae fe'n dod, pa mor galed mae fe'n dod, drychwch faint o foes, mae fe'n eistedd lawr. A fi'n credu yn pen draw i Hannah Dirksen bach yn siomedig gyda'i ymdrechu ar y dacl fan ar Dewi Cross, ond
Diolch ar y gwaith caled. Mae'r symudiad yma i gyd, mae'r gwaith i gyd yn cael ei wneud ar tu fewn. A'n pen draw. Os ti'n rhoi bach gomer o le i rhywun fel Dewi Cross, wel, mae'n anochel braidd bod e'n mynd i sgori cais. 9 to go, fe. Bachgan o glwb rygbi Pen Coed ydy Dewi Cross. Nath arwyddo ar gytundeb hir dymor i Academi y Gweilch. 10 ymddangosiad i'r rhanbarth cyn cael ei ryddhau. Ac yna, wneud y busnes i Gaerdydd. Fenel. Efo'r 5 trwsiad. A Caerdydd i fyny i 40 pwynt. Caerdydd 40, Abertawe, dim Dewi Cross. 8 minutes. 6.7 milltir ar awr. A rwy'n siŵr na ddigon fwy yn y coesau yna hefyd. Ond yma angen mynd dim cynt i gyrraedd o'r unell. Inside, boys, OK? Stay Cardiff. Bynel yn defnyddio'r gwynt. O, ac un arall, can gymryd arall. I Abertawe, bob dim. Stop shavings braidd erbyn hyn. Do it behind the mark. That was fine, but it's in front. Tafliad i Gaerdydd. Yeah, it's Cardiff ball. O fewn, hanner Abertawe. Evan Daniels. I'r cynffon, edrych chi lawnsio ymosodiad lawr canol cae. Ond ddiffyn yn dal hynna yn y tro yma, oedd ar y cymal cynta. I defnyddio'r rhedwyr, Evan Daniels eto. Yn argraff ystod i'r cae, do fel rhedwr yn yr agorad ag yn y safleoedd gosod. Dyfodol disglaid i'w siŵr i'r clwb. Ar lefel rhanbarthol, Bynel yn chwipio hwnna allan. Yn tafod bas hir, heb angen o bosib. Out to the 5. Heblaw, jes mynd trwy'r dylo, tynnu'r amddiffyn i fewn. Dyma beth yw dysgu'r grefft, ynddo fe? Dyma beth yw dysgu, os ydych ti bas hir yn y loca, sy'n eisiau tywlu fi trwy'r amser a fydd e'n lot gwell am noson fel heno. Dwi'n wedi bod yn gyfforddus trwy'r noson i Ben Bynel. Mae fe'n gwneud pethau, fydd wedi dysgu lot ohonyn nhw a mae wedi gwneud lot o bethau neis fyd. So ar y cyfan fi'n credu fydd e'n weddol hapus da'n noson. Ie, ti'n dysgu fwy gan gymeriadau dws na unrhyw beth arall. Felly, mae'n ysgol brofiad. A dyna di bwriad yr Indigo Prem i'r chwaraewyr ifanc i gyrraedd y lefel rhanbarthol. Bas tu fewn am eiliad o hwnna yn fylchiad. Pinches efo'r gic dros y top oedd hi'n ddiangen o bosib. Pinches ar ôl y bel. Abertawe yna mewn niferoedd. Charles oedd yna nid y wych ar y llawr i adennill y bel i'r crysau gwyn. O'n i'n gallu gweld beth o Pinches yn trio wneud fyna, just siombraidd bod y bel i mynd lan yn hytrach na mlaen. Gic i fyny i'r awyr gan Tantem. A Sora, Dewi Cross yn gyda troi. Bydd am cilch. Ac am yn ôl cyn mynd am ymlaen. Chris Morgans yn trio rhigo'r bel. Mae'r bel yn ei Bynel eto'r gic. Y weithiau debyg. Dy hon di adlamu'n gywir i ddwylo Rhys. Rhys wedi codi i ben yn torri cyn o dan i drio o grysa glas a di dynion diri dde. Morgans yn lledu Sethia cywir. Cadw'r bel yn fyw. Dechrau rhedeg allan le. Yn llithro ma'r eilydd y fewnwr. Tantem. Morgans gyda chwarae. Colli tir ma Abertawe fan hyn. Caerdydd wedi i'w dwy'n hi. O, mae'n eich eitha ymlaen yn y dacl hefyd gan Jenkins. Yn anfwriadol med dyfanwr. Chwarae mynd yn ei flaen. Bynel. Yn tynnu'r dyn i fewn. Nôl i Bynel. Mae'n addynion. Yn ôl i Jacob Lloyd. Ac yn ddinistriol. Mae'n gais yma. Banner y dyfarnwr am i fewn. A di hwn am y trydydd cais sy'n wedi cael ei wrthod. Dyma'n gwestiwn i chi. Evan Lloyd wedi croesi. Neu Jacob Lloyd wedi croesi, ddys ni ddeud. Ond mae'r dyfarnwr teledu am edrych arni. So, what have we got? Against white 15.
So explain to me again. On the last pass, Yep. instead of making an attempt to grasp, it's a clear shoulder. Okay. And he's gone into him. So 15 white. 15 white, yeah. Okay. 15 white. 15 white. Mae'r cais yn ei sefyll, di. Clear call, excellent call, Elgan. I'm with you 15 on white. that. So here, after the ball's been passed, you've clearly come in with no arm, it's a yellow card. Bydd tackle heb freichia gan Gareth Rhys. Cardyn melyn ar ôl y bas fan hyn yr rwla mae o. Dim yn dadle chwaith, mae'n amlwg yn gwybod beth mae'n wneud. Yndi. Yndi, Rach. Ond rhwystredigaeth llwyr hynna, dwi'n gwybod mae'na gais yn dod, lle mae hwn yn chael i. O, di braidd. Dim yn rap o chwaith, just fel ti'n dweud, rhwystredigaeth llwyr. Dwi'n siŵr bod ni'n codi ben, neu gweld y camera na'n mynd, o-o. Wel, Elg. Great on field decision, mate. Pembenel yn ddigon iach i godi i anelu at y pyst. Caerdydd yn agosau at y hanner cant. Fallon, Penwsant weithiau dydy efo'r gwynt yma. Benel wedi cicio yn gywir ar y cyfen. Un ma di fethu. Troi honna am i fewn, ond ddim digon. Felly cais gan Jacob Lloyd, Caerdydd 45, Abertawe, dim ydi ar ôl 77 y funudau. Felly Rhys, cyfle i ddechrau'r ser yn y gêm. Aaron Pinches yn neud lot o waith da yn canol y can. Very cross, mae'n drychin yn bryglis iawn yn dod. Bob tro mae wedi cael y bil. Ti'n gallu gweld pan bod e'n wyn o glis di glis, mae wedi cael gêm arbennig, mwy o geisiau iddo fe. Fi'n siŵr fydd e'n ôl mewn yn gofyn am contract mwy ar gyfer tymor nesaf. Ar sail i berfformiadau fel Lenny, nid just heno, mae wedi bod yn arbennig dydd trwy gydol y tymor hyd yn hyn. Dyma ni Morgan Allen, y battering ram yn de. Yn ail gychwyn yr ymosodiad. Rwy'n ymlaen gan Caerdydd, Abertawe. Fe cyfle arall llai i drych ar rhywbeth ar y sgorfwrdd. Bysa codi i ysbryd a'i hwyliau bysa. Fy'r daith lawr yr M4 nôl am adra. Hanno Dirksen yn llgadu hanner bwlch. Go again, go again. Okay. Advantage over from the rock on. Eto'n dod rhedeg oddi ar 9. Tackle now for release. Eto methu cwrs llinell fantais. Mae Abertawe. Y bel naraf ar waelod y rycna oherwydd hynny. Wrth i weld Chris Morgan yn trio mynd ar y tu allan. No. Chwarae tantym. Drydydd gêm o'r tymor ni i Abertawe. Off. Second chance. Ond yn cael dim newid ma na dyn yn dod ar yr ongl fer ma Kieran Charles. Ond Tantym yn mynd i hun, Hanno Dirksen yn hyrddio fewn i helpu'r bel gyrraedd y tir. Cian Jones, un arall sydd yn bod yn gwneud ei drydydd am ymgosiad. Y bel na'n llac yn rhydd, yn adlamu i bron i hawn i ddwylo Nathan Head. Ond fe tasgu ymlaen. Ac Abertawe, tablo lawr 13-1. Just yn rhedeg allan o ddynion, rhedeg allan o syniadau. A ma Sam Martin nôl i'r cae yr ail reng. Close boys, let's go. Ac yn ei absenoldeb o Caerdydd i sgorio 2 gais. Come on, let's go there, boys. Come on, let's get the ball. Yn yr eiliadau ola, Abertawe i fwydo'r sgrym. Chwarae ola, cymal ola. Tantym. Caerdydd yn trygwthio'r cysagwyn oddi ar y bel. Tantym yn ei hennill i lawr yr ochr dywyll. Ar ben ei hun ar hyn o bryd. Caerdydd yna 2-3 cysag glas dros y bel. Ac unwaith eto, yn rhy gry, i ennill y bel ar y tir. Yeah, that's time, that's time if you want it. A mae Caerdydd ella yn fratio ger y brydiau y hanner cynta wrth ymosod i lygaid y gwynt. Mae wedi bod
Ben Ysgwydda uwchben Abertawe. Gêm un ochrog oedd hi. 7 cais i gyd i'r pencampwyr. 3 yn y hanner cynta, 4 yn yr ail hanner. Evan Daniels yn dod ar y fainc i gael 2 gais i hun. Ond y dyn yna, David Cross, efo 2, 1 yn y hanner cynta, 1 yn yr ail hanner, yn coroni noson arbennig iddo fo. Fe wnawn ni Gonlin i gael y seren y gêm. Ond Jacob Lloyd sgoriodd y 7th ar sgôr terfynol yma ar barc yr arfau. Y pencampwyr, Caerdydd, 45, Abertawe dim. Ie, dyna i chi fuddugoliaeth gyfforddus dros ben 7 cais. O'n i'n gwybod falle bod ger arall yn eu perfformiad nhw ar yr egol, wel o 2 neu 3, a falle nhw ddim hyd yn oed wedi cyrraedd eu potensial nhw heno, ond fi ddim ots gan Caerdydd achos maen nhw ar frig y tabl a nawr wedi ymestyn y bwlch i chweffwynt. A mae gêm mewn llaw gyda nhw wel, yn erbyn Llanymddyfri a Merthyr hefyd. A mae mwy o gemau i ddod dros y penwythnos. Mae 2 gêm heno. Y Glynau y Bwy wedi chwalu Cwins Caerfyrddin o 38 i 7. 2 gêm nos fori, Cysnewydd yn croesawu Pontypridd, Llanymddyfri yn herio Pen y Bont, a 1 gêm penalty sadwn i chi. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Abertawe. Dyma'r gêm diwetha mis Tachwedd, ond mae 2 gêm cyffroes gyda ni ar eich cyfer mis Rhagfyr. Yr Indigo Prem yn mis Rhagfyr ar S4C. Abertawe yn erbyn Caerdydd. Llanymddyfri yn erbyn Abertawe. Rygbi Gogledd Cymru yn erbyn Merthyr. Yr Indigo Prem ar S4C. Yeah, Steve Law, prif hyfforddwr Caerdydd yn ymuno ni nawr. Steve, you are the team to beat this year. 7 try abomination of Swansea. Give us your thoughts. Happy with the result, loads of effort, but I just can't be happy with the standards, if I'm honest. You know, I thought the standards, we performed today with the amount of errors and indiscipline, it just wasn't good enough. But look, the game's about winning, and we won, we got 5 points, but we'll have to be better than that. Are you referring more so to the first half and just how much, I guess, fi'n meddwl yn Cymraeg now, I'm thinking in Welsh, how much possession and territory they had, you know, despite going 2 tries up? Yeah, we piggybanked them into that without indiscipline, but then also in the second half, it was just so much error, so much been going off the plan, and yeah, we just didn't play well. You know, we don't set goals, we try to set standards, and we're not happy with the standard. No, that's entirely understandable. Obviously, a shorter training week this week leading into the game. Obviously, back to the regular training week. So the main work on, you'd say, from that moving forward? Catching and passing, holding on to the ball, you know, being behind the back foot, not all the fundamental basics. It's a simple game. It's a bit more difficult now for the officials because the laws are a bit more complicated. But it's a simple game. You've got to do the basics well. I mean, you've got to have set piece, obviously, and things like that. But you just can't give as many penalties away, make as many errors, and expect to be in games against good sides. Steve, thank you very much, and we'll let you go, and we'll bring man of the match, Dewi Cross, in. You can pass the mic to your player. Derry, look, Steve, mixed emotions from Steve there. Delighted with the win. He sort of referred to a sloppy performance, but not by you. Just sum up how delighted you are with your performance, not just today, but throughout the season. I think I'm just enjoying rugby the most at this part of my career, so it's nice to just play with a smile on my face as well. Obviously there's a great bunch of boys there as well, new environment, but yeah, I'm enjoying my rugby at the minute. And we'll have a quick look at your tries. There's been plenty of them this season, and Rhys Patchell, you were the man to hand him the award. Yeah, I mean, you know, you've obviously in a lot of confidence. For one horrible second there, I thought Dan wasn't going to give me the award, but you know, you went looking for it. You know, worked a bit off 9, came off your wing on a nice set play here. Just want the ball in your hands at the moment, I should suggest.
Yeah, well, I think that's always been my main mentality, is go looking for the ball and kind of work off the wing, because, you know, nights like this where it's windy, you don't really get much ball stood out on the wing, so yeah, that's the main part. Yeah, and you got like 10 tries in 4 games. Like, how does that make you feel? Well, that's what I said earlier. I'm like enjoying rugby. That's what I'm here for. But yeah. Dewi, diolch yn fawr. Go and join your team, mate. Na I fynd â hwn wrth y ti. Reit, wel, mae'n digon o rygbi ar eich cyfer chi dros y penwythnos. Uchelbwyntiau i ddechrau o gêm Cymru nos Sadwrn, ond dyma beth sydd i ddod yn yr Indigo Prem. Ni'n cael hoi o bythefnos, mi fyddwn ni nôl ym mis Rhagfyr. Abertawe yn croesawu Caerdydd, fydd hynny'n dipyn o gêm a Llanymddyfri yn herio Abertawe yn yr wythnos ganlynol. A fel wedes i, uchelbwyntiau gêm Cymru yn erbyn Georgia nos Sadwrn. Pen y Bont yn croesawu Seintiau Newydd, digon o bildrod i chi ar y sianel genedlaethol dros yr wythnos nesa. Ond y gêm fawr wrth gwrs, Cwpan y Byd, mae Cymru yna yn Qatar ac yn herio Unol Daleithiau America nos Lun. Y gig gyntaf am 7 o'r gloch, a mae'r rhaglen yn cychwyn am 6. A diolch yn fawr i chi, Natalia, ymddangosiad gyntaf yr Indigo Prem. Nes i fwynhau? Ie, gobeithio oedd e'n oce. Fi ddim yn siarad shwt gymaint, ond dwi'n mwynhau. Oedd e'n fwy'n oce, a un positif, ni ddim wedi chwythu bant chwaith. Ond dyna ni 8 mlynedd ers i Abertawe, curo Caerdydd ar barc yr arfa. Fydde'n rhaid iddyn nhw aros. O ran Caerdydd, maen nhw ar garlam yn y gyngrair eleni. Pwy sy'n mynd i gadw land yn nhw? Gewn ni weld dros wythnosau nesaf. Diolch am eich cwmni, nos da.